Так, дьэ эрэ, үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Барыгытын кэлин иһэр Аҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Икки киһи онлайн ылларар. Чөккэй, Колян, дорообо. Хас буолла чыгыбыт? 12 аҥар буолбут. Уу, ырааппыт эбит. Орох киһи саҥа утуйан турда. Э, таһаҥа буолду. Киһи По делам сылдьыбытым, ол кэнтэ кэлэммин утуйбутум. Кстати, микрофонум үчүгэй да, улаханнык иһиллэр дуу, кыратык иһиллэр дуу. Бэҕэһээ аһара кыра диэбиттэр, онту улаатыннарбар аны аһара улахан буолаабыта. Это в смысле үчүгэй этэ, онтон билигин аһара улахан курдук хайдаары. Раз, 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 два, три. Үчүгэйдик иһиллэр быһалах да? Это быһалааҕый? Так. День только начинается. Ай, кадан. Бо, инник инник булуктааты буолла День только начинается. Начинается. Да. Так, пока пока хайыахха. Пока танкалан саҕалыахха. Танкалан саҕалыахха. А, танкалар асын оонньуур бириэмэм суох буолара буолу, арааскыта баар буолара дуу. Ыалдьыттарбыт аасын эбиэттэн уже кэлиэхтээхтэр. Бэспэриҥнээн. Оннугунан кэлэллэр буолуо, то бэйэм да эбиэккэ турарым буолуо. Дьиэбитин уборкалыахтаахпыт, хайыахтаахпыт, аһылык астааһыҥҥа иһин көмөлөһөрүм буолуо. Инньэ гынан, инньэ гынан, инньэ гынан хасын таанкалаабатым буолуо диэмин Танкабын кытта покалыһыахпын наада. До свидос, танки. 2020 год. Диэбит курдук. Так, процент побед 52-54 буолбута. Сердуховит 1900 буолла. Уонна биһиги туох диэн токуйдаатым. Өрба подумал, подумал, вчера до утра как бы подумал, подумал и придумал. Бу куһаҕан мөлтөх танкалар процент победтарын элбэтиэххэ наада эбит дии санаатым. Оннук стрим оҥоруохха көрүөххэ наада эбит. Эрэйдээх оҕус буоларын курдук. Холору бар там түрдөн алта бырыһыан. Холобура бу Холобура 121 40 49 бу баччааппытын таһаарат. Вообще аҥардас баччаакка таһаар хатаан көрүөххэ баар эбит. Оны меня крутой стат статист дьоннорум бааллар да. Статист дьоннорум бааллар дуа ду. Йоу. Йоу, взвод го. Статистар наадалар. Процент побед. М стрим. Баччааты процент побед элбэтээри индик. Ой, побед. Элбэтээри. Оннук задумкалаах буолун. Оччоҕо интэриэһинэй бу. Диэн бар. Аҕыйах мүнүүтэннэ жестко нерведиолар буо да онно киһигит. Ким маны двадцать диэн оҥорбута индиолар буо да. Так, тохто тохтор нако. Ким баар өссө? Э, аҥаар кырыттан барылары тут миэхэ барыта статистар э. Барыларын аҥаар кыттан ырай кыбы. Пач! Өркөммүт иин хуа бит. Тобуокой барбыт быһалаах, үчүгэй баарыа таһарбыт этэ. Ок, easy катка. Hello. Hello. А, кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. А, блин, киириэм аха тыыска. Оп, дьэр, easy катка киирдилэ бытта. Е, один статист есть. О, да, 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 да. Это, это хорошо. Новый год начинается очень хорошо, диэн буолар. Начинается хорошо. Новый год. Новый Новый год. Тыас диэн ханна этэ? Бу киһи телеграммы киирэ сатыылларбыт. Так, долгуйач. Уол былыыппыһылах. Кофем хойон бүтээхтээбит тинок. Так, обнов... не обновляем, подключиться. Зохан Якут. TeamSpeak 3. Апа, зашли. Hello. You were moved. О, кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барыгытыгар. Роба, эйигин эмиэ. Хай предновогодний бойдар үчүгэйдэр да хайдахтары? Стримни олорон да. Стримни олоробун. Хорох киһи хорох киһи хаҥа утуйан турда. Ата смысле киһи билнаадабыттан кэлэн бараммын. Ок, папай киирбит. Дьара. Кабардыбыт уолтар. Та, та биир сылбыт сурукпун маннык уолтар. Баччааппын хэп. Здорово, здорово. А, Сахалыы өйдөөбөт да? А, Папай? Ах, нет. А, а, Папай, короче, у нас такое вот. А, короче, у нас а, а, есть у меня батчат, который очень, короче, а, недовольный батчат. Э, батчат по имени 100% Неудачник есть. Да, да, да. 48% побед у него. Я играл со Поднять всякими... хотите? Да, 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 я играл со всякими статистами, но никак вообще не получается. Но скоро Новый год, поэтому, может, мы с вами можем как-то его поднять. Давай попробуем его поднять, процент побед. Ну давайте, конечно. чё- Да, да, чё да. Нет. Если получится, то... Стримнул, Да, да, стримнул. Если получится, мы на стриме, кстати, Папай. Ты в эфире. Я видел твои стримы. Да, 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 и да, сам да. кидал мне, показывал. А, хорошо. Мгм. Ну, короче, у нас цель такая. Так что берите. А чё, А, Макар не тащит, что ли, блядь? Ну, тащит, конечно. Но, слушайте, вы берите, главное, те танки, которые вообще вы, короче, на изи. Ну, танки, короче, special for вас, как бы. Берете и, на этим танком я всех, ну, например, 279 Ростелеком, ранний. Ростелеком. Я взлетел сразу. Например, вот СТБ, какой-нибудь имбовые. А вот я сразу признаюсь, я батчатом вообще от слова совсем уметь, я играть не умею. Новогодняя надежда только на вас. Но я тоже попытаюсь, конечно. Я же не буду там стоять на базе. Просто я тоже заодно попытаюсь что-нибудь сделать. Потеем, да. Но так. Потеем. О, Потеем, кто потеем. через- Да. Так, Игорь Тихонов дорообо, Китамура Тецуя, кэлэн иһэринэн, эйигин эмиэ кэлэн иһэринэн, барыгытын уопсайынан кэлэн иһэр, Саҥа дьылынан тиийсик-истиҥник эҕэрдэлиибин доҕоттор. Юза, бу тохтор WhatsApp-ын арыым. Туор кэлэр аҕай. Учтан риһатылаллар. Так, үчүгэй диэбиттэр, день только начина, ага. У, Лайки, лайки попал прожимаем, ребят. Отметочника. Поехали пиздить. Давай, давай. Тохто! Кстати, кстати, я это, плюшку свою Я забыл. включил все. А, мне и не надо. Иди ложись, И так такие. сойдет. Он не хотел. Так, маннык вот. Все, погнали. Только на опыт у меня есть, оказывается. Хаччыгеннан хаяппыт, хаччыгеннан хаччың урунди. Ну вот 2.77, блядь, не могу три метки добить, блядь. 2% осталось, нахуй. Потей, потей. Мне бы твои проблемы, мне бы твои Левандовский проблемы. 90 почти. Чөйден, ра. Yok, мин процент побед. Пын элбете хаттыбын кинилэр проблемалар үс меткалара хатаммакка турарыттан. Не бен дииллэр. И баракаттар ол. Таакаттар дубут ытыбыт Маны- соңубут. Вот эту сторону поиграем. Джулстан, Хорошо, хорошо. Ага. Папай, давай мы здесь прикроем его. Я вот здесь, короче. Давай, конечно, конечно. А как я Покажи, отыграю-то? что Я нету, там вообще не играл. ЛТ вот. А, как ты, да? А, хорошо. Да. Тебе Давай. здесь куст есть. Тебе Ага. надо просто здесь проехаться, Ага, там здесь ага. куст есть, на Ага. кусту стать. Хорошо, хорошо. Если там никого не будет или будут, мы отстреляем отсюда. А Мгм. если не будут, то отсюда вот так просто проедем. Ты здесь проедешь вообще на нулевую или на здесь. Нет, меня прогетто. Апа, апа. Танканул? Изи рано поехал. Нет. Вон Там стоят. Откуда инфа? А там выстрел. Прям снаряд видел. О, оттуда блин, ну прилетел. почему? А, Вот так вот. Играть так научишься. Ноль до света, ноль урона. Жоха, ну ты даешь. Процент побед решил поднять. Ну, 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 я хотел бы, я просто хотел вам доказать, почему у меня 0% побед. Да есть такие танки, которые реально пиздец. Вообще не идут бои. У меня был же Левандовский едет, Рога. пока не видит меня. Блять, спалил. Позор, де, позор, де, позор. Па, буки, то от не на второго уже. Пока. Блять. Я в этой карте вот тут вообще не умею играть, от слова совсем. Если бы я поехал в город, то я бы в конце хотя бы мог что-нибудь затащить, а тут у меня такое вот. По приказу я вообще никто. Когда выполняю какие-то э, вот поручения, у меня ничего не получается, абсолютно совсем. Левандовский тянет. О, донат кэллэ. Э, сайтым дарахсан турар эпит буги. Мимо один снаряд. Захандарао Баблицкая Хорош. Скланнарга, ЭЕХ, подписцик Тарга КЛРСЛГ Бары Сити и Недороба Адьоло Всё, я на КД. Охбалум. Мгм. Сейчас 140 закатится уже по второй Так, линии. маннык кына кара, наверху. Так, еще батыллардаах, Ай, донат блядь. кэллэ, еще Ай, батыллардаах. блядь. 2,77, О, сука, 200 заберите его. рублей. Да ладно. Красавчик. Зохан здорово. Сука, Блиц күүс кланнарга эйиэхэ подписчиктарга кэлэр сылга бары ситиһиини доруобай дьоллоох буолуҥ. Александр Яковлев Яковлев буолбаккын. Александр Яковлев барыбытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээтэ. Александр Яковлев кэми улахан-улахан кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эйиэхэ элбэх ситиһиини, тааҥкаҕа наар кыайыыны, элбэх уруону, статистиканы отой да небес таххарын курдук, бэйэн эмэ доруобуйаҕын көрөн, дьиэ кэргэннээх буолла дьиэ кэргэр эмиэ дьоллоох үчүгэй өйдөһүүнү, короче, дьоллоох буол, доруобай буол, А, 140. туох баар, туох баар бары кэрэни. Аныгыскы Создам. кэлэр сыл эйиэхэ элбэх үчүгэй аҕаллын, чем этот сыл. Опять рикошет. Вот. Махтал, өссө төгүл. Махтал, красавчик ты. Ты молодец. Ты офигенный Надо вот человек, эту тем сторону более. добить. Удас и этого 277. Нараҥалар Да, да, көрдөрүм, да, аха да, тохто да, да. табу. Всё верно Э, говоришь. статистар бы хепке тагат, ити, простите. Да. Можешь забрать этого 277? Так, дьары көрөбүт. Блин, мин Скоро кидать будет. хотя бы комментатор оролну оонньуом. Тохтар маны. Да, это. Кэлин иһэринэн кытаат эһиил өссө мактары, раштары тащиловалар диэбит Николай Власов. Махтал Николай Власов. Хорошо, ехами оннук же. Анараңлар көрдөр, анарагын көрдөр диэбит Данил Платонов эпкеппит лайкырын баттан. Ну Дьары да, билигин команда, хотя бы конечно, огонь у нас. хатан онньоп болохпун хотя 140. Табы хоттордубут. Бортом катит. Көр бу баччатыллым хыраат хоттору. Еще можно, можно. Базик. Меня засветили. Ыппаттı базик. Мин турарым доллар тыата. Так, прогеттен ен Атака иди. да одна. О, дьэ тоҕо баралла. Хас меткалай прогетта тыгар? 140, Куры? сука, не добрали, теперь тыкает. Юк прогетта тыгар три метки. Вот урал у меня. Юк хатан көндө бэпин тарбағым хамнаабат. Үс меткалаах прогетта тыгар ханан көрөн. Прогеттаға үс меткалаах. Башы танкаларга бар тыгар үс меткалаах киһи. Попали, как ты это допустил? Инник дьонноргытта оонньооммун даҕаны баччаатым таххыбат парсен победата. Так, конечно, бэйэм сыстардым. Бэйэбит мөлтөхпүтүн көрдөрдүбүт. Ну бу дьоннорбут уһундук оонньуохтара биллибэт өссө. Били статистар аҕыйахта хоттордулар даҕаны таккаалааччылар бу чэ мин туйдум, чэ мин бардым индибик. Он хасы даҕаскылы оонньуулар буолла. Что-то у нас не пошло. Ну да, э, ну это, э, это мой косяк. Хаддар кухаммадык барал. Хотя ты то бы я бы не вылез, я сам как-то тупо вылез, короче. Я уже два года в этой карте а, в зелени вообще не играл. Давным-давно. А то бағар бағар а бағар туар болу өте болла ди. Шөй тоқ болланы за светтер бардақтарына. Морально мы же могли как-то. Аяқ танканы біппіттері бите боллар. Да не, респ лучше на то играть, намного лучше респ у них. Тута мана хоттор Сбрасываем. Позор бұдын. Тоқтар мана хоттырайын. Е4, Так, вот так, вот так. Хап, хаңатталы қыз, чистого листа. Ча, ху! Таңара бахалыста. Ай, таңара бу бакка. Танка таңара бахалыста меха. Победалар беләхтә. Победы. Новогодний твой подарок от Wargaming это победы, победы, победы. Бачат, бачапын тарыпын жестко барам. Биом брген хотя бы гымки. Туохта булла батак танка да бит олла. Бар танкага мен туһунан Санта Клаус бары болу. Оны меха кэлэн. О, жобузу ханга бачатыгар. Хылы быһа хордонна. Пускай у него будут сегодня проценты побед элбэх-элбэх. Ямаран хая хектернеп. Так что ждем. Опять какой-то не такой, э, не такая карта. Хотя получше той. Ну тут ЛТшки работать сейчас будет, посмотрим, как и наши. Угу. Просто сон. Так, Михаил Старк, кэлэн иһэринэн диэбит. Иһэр иһэринэн. Едем и... Иһэр иһэринэн. Эҕэрдэ диэбит. Джулстан. Угу. Даха. Манна да туруоххун В сөп, ангар без манна победы, да туруоххун чтобы не сөп. А, возвращаться. миннэ Манна туру, миннэ. туруоххун сөп. Я справа, вот здесь. Кому я это говорю? Херня только. Цвет Мгм, А, а, да, да, ага. Баччааппар челленджтайын токуйдаан, баччаап хатаабат танкалар. Э, хотя тохтон, а. Баччаатынан уолта тыгынча урон хайдакына А, нет. уон сокко биэрэбитин диэн диэбит курдук. А, блин, ну почему и бартын светтан иһэллэр куруук. Гусеница сейчас порвется. Аккуратнее. Блин, хата светтыы дьаллар маарыҥаттан. Оонньуу аҕалына даҕаны бары светтыыллар. Хаатарта билбэт танкалы. Ээ, карталарым түбэһэн иһэллэр дии. Акаарыбаа карталар. Свет у нас, конечно, огонь. Мгм. Зато у них красивый свет. Бу бачати, бу олоҕум бүттэ де тыынчаҕа сүүс олохтоох түзер олохтоох хааллым уже. О, гриль. Вот они, вот они. Үтүмэ миигин манна үтүмэ тыстолта үтүмэрий баһаалыста үтүмэрий. Надо ОМОНу Били хаҥа дьылбыт хаҥа дьыл ээ дьахайдах бааныйда. Э сарта да бывайда. Э нырыкта куһаан неудачник паатыка онньугуна я посмат. Эх! Тап, хата таппыкка быһыба. Еще, еще, бля. Угу. Бу үчүгэй баатык ЛТХ сейчас выкатится. флова дьаллар мин буолла уок биир он оҥордум уна оонньуу хаҕылныаҕыттан хаттаҕын ника оонньуур буолааппын вообще Ой, ЛТХ поехала. Тоҕо стрим холбоотум даҕаны куруук ынырык куһааннык оонньоон киэн барабын. Уне стрим өссө иһин үчүдүк оонньуубун түөрдүү түөртүү интеншн спокойно хаайабын баччаатынан. ЛТХ вообще катается, никто ее не стреляет. О, уже ТВП на подмогу поехал. Били танканы бэҕэһээ хаҥа установкалаабыт киһи курдук буолаалаҕын. Базик көстөр. А, Все, фланг слили они, ребят, я откатываюсь. Ага. Ага. И мне тоже надо откатываться, походу. Да? Да, конечно. Мгм. Дефить будем. Деф. Тестолтым иһырда тыа блин карарнар хориан диэби курдук. Эми маны турунукпун эпек как? А может мне вкус стать, а, как светляк где-нибудь здесь? Манна туруоххун Да сөп. нет, ты шотный, зачем тебе смысл вставать? Не, Ну, как- не, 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 я же не Как буду это? стрелять. Я сам не буду стрелять. Или не надо, да, тогда? Я ухожу, да? Мгм. Нет, стоим, стоим, не лезь. Еще можем затащить. Угу. Мгм, Пока поровну. Галдайте, как диктант. Оччоҕуна. Пистолета. Попай, красавчик. Но тебе уже центр смотреть вдвоем. Все, я сейчас отсвечусь. Я на КД. Гриль уже здесь, гриль здесь. Здорово, Э, ребята. Пока дойдем. Здорово. Здорово. А, Алтышку, А, алтышку, это кто? алтышку. Духан, что ли, здесь сидит? Да, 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 да. О, Джулстан. Стрим, стрим, Ну, стрим ладно. идет. Ага. Ой, еще. Мгм. Блядь, хорошо. прикинь, нахуй, стоил ты, блядь, не убил. Поднимаем Хотя мог. процент побед на батчате. Понял, понял, На, понял. а, на проклятом танке. Удачи вам, ребят. И тебе. Иди та патта патта быйхатыр тух. Хорош. Төссүз урон. Эҕэрдэлээ миигин. Төссүз урон муну. Блядь, иди нахуй там. Бачатынан төссүз урон диэн это максимальный урон. Үрдүк. Маатырлыыстым. Бу курдук тугарам. Бу курдук ты танкаҕа диэстим. Онтон оказывается... Здорово, здорово. Здорово! Здорово! Молодец. Истибэттэр, истибэт. Истибэттэр, истибэттэр. А, табый! Точку, точку доберите. Куточек. Остановись. Хорош. Е, бит танк өлөрдүм! Баччаакка это достижение. Максимальный фраг. На гриле здесь надо отсюда вот так поиграть и центр прожимать. Да, Вам давай, я даю. сейчас к вам подъеду туда. Вот арту сейчас зарежут. Там ТВПшки здесь стоят вдвоем. Засветили. Так, я на КД. Тогда. Сейчас же ничего такого не будет, да? Гриль, гриль. А, хоть тут. Е, побед. Процент побед. Щас 1009 Артур урон. убил. Есть! Сейчас поеду светить ТВП-шек. Ага. ТВП одна стреляет. Ты такой другой не жанди. Это хатават Можно- танком, хатават танком. Разве примли? Я не умею играть на этом танке. Да. От слова совсем, вообще так. Одна ТВПшка вот отсюда у нас. Угу. Олин статистик то не Другая, не Они знаю, должны другая играть, а я шотная, должен маннык. другая Кырбан, ловля. өлөрүң бу киһини. Хэрилэң инди индичи болобун. Оны бэм табакты ол олорукпун Генеральный режим дейм Эс курдук. одного бапа. Вот он один. М, Видим. Хорош. А оны сахалам олоробун инди курдук. Бэм бардым да эле алабын разы. Көрдүк На меня бит. что ли? Второй. Нет, уезжает. И этот тоже к А тебе. второй где, блядь? Что-то я его не Уехал. могу посмотреть. Он шотный? Стой, О, что от гриля получил. Ну зачем? ли? Где сюда? Вот здесь стоит? Да, где-то там. Даже левее, левее где-то. А я его, а я могу его как-то просветить? М, С этой можешь стороны, попробовать. с этой стороны. Резко так. Кама хими бутан булу бут танка. Доктор билин баран көрү. Бу манна баран турунар кунар били. Мм, эти декки барыйм ара. Доминик Торетто диэн барамын баран көрү. Мать диэн баран. Мать его вашу диэн баран. Хатыр светтан туһалыы хатыам. Ну гриль шотный у них, да? М, Полушотный. Опа, опа, опа. Эй, сука. Вот. Көстүү, Два көстүү ханна барый? шотных, П один гриль, двухшотный. Так, маннык бар. Маннык бар баракына бу маннык. Бу куска. Ага. Так. Все, я погнал. Давай, давай. Вот здесь кус либо сразу можешь поджиматься. Не будем не куска вам турнес. Десяти, десять барамбир. Во, турнес. Папам это? Хм. Угу. Ih! Urası Дальше курдук. барар бу маннык. Маннык италара. Ыталлара боло билин төбөм кая. Бота бу да. Ха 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 ха. Гриль. Топ. У, хата мин жол бакыры. Е бой. Пойдет, пойдет, Жухан. Сейчас заберу. ТВП, сука, не выкатывается. Гусля слетела. Надеюсь, Вот, ты Антон. Так, у него всего лишь один снаряд. Ну чё ты так долго копался-то? Поехали. Или три. Ох. Үстетте. Э, Үстетте. Иккитетте мигин онтон. Табы, таха, бахаста, табы, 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 бахаста. Көрдө. Враг мне по душе. Да, конечно, урона нихуя нету. У меня пять 600. по-моему, накидал. 2700 сумарка. 6к сумарка. Ебать. 6К? Да ладно. Вот почему А у меня СТБ урона имба же. нету, Индин. Да. СБ говно. Как бы Так, бастығы победа бар. Я мына хот тұрыққа бұны хапа зорын еді бұл. Көрі бұл. Бұн 8 6 11 индиян ырахан. Так. Позор убираем. Позор убираем. Там ана басқа тұрығы да хуққата. Я, өстес чистого листа барыққа. Так, блин. Хәмәне көріп дұрабы. Щас. Максима көймөп дұрабы. Тугута бақтылар он айкас та айкас болбатақ бұ. Чуть-чуть Туғар туғар деп. подождите. Хорошо. HQD диэн туора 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 табааҕа. Таманнык. Хаһан баартар даҕан ылаҕын onu. Маннык Уонна ылаҥын уурааһаҥ. Били, били айкас буоллаҕына били уматтыҥ оччоҕуна бүтүөр дылы иһин битардыаххын наада. Били мээнэ хаалларбат курдук. Ону манна бу именно стримердига. Да, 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 да. А? А, поехали. А, стоп, стоп. Что-то на А куда? глобальной карте, а почему Чифа убрали, я не пойму. Слишком красивый танк. А, а, потом... Не, потому что я должен участвовать наконец-то в глобальной карте, поэтому убрали, чтобы не... Да я, да я тоже Чтобы две убрать от меня. глобалки пропустил, и все, и чифа не получу. Получится Но только итальянца получать этого имбового. у меня этот Не. Е6 только есть. Это было давно. Не, макаронники вообще имбовые, мне все они нравятся. Всё, А макаронники поехали, это что? Ага, давай, хорошо. Это итальянцы. А, да, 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 да. Рога 65. Чара кот диэбитэ Николай Рога Баласов. безумно Дорооболорун понравился. кэллэн иһэр барыгытын диэбит Никандр махтал эйиэхэ бар эйиэхэ кэлэн Правда, иһэринэн я не аралдьыйаҕын слили просто. бу стримҥа диэбиттэр. Третий Турамбл, Туохтаныр уолтар. 73% побед было. Хаҥа дьыл чугаһааныр, ол иһин Блядь. Лайкытын қарсуох баттаан иһин. Лайкытын қарсааман. Хаһаблятын да Е75 гын. Е75, ага, чоккай. Вообще тема. О-о-о. Какой злой парнишка. Блин, миин, миин туталлар буолу миин. О, дьэ бу иҥнэ хытыйан. Опять гриля получил на 700. Он мне в ком башню, блядь. Кинул. Так, ким киминен ньюджари? Таргетта, Ну, а. арта, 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 нет арты. О, супер конь. А, арту чекнул. О, дьэ ытаастыбытты. Нет пробития. Да, разобрали, пока я поднялся на гору, блин. Так. Нормально. Эту катку уже должны выиграть. По идее. Улаҕаннаҥ арма. Диама тыдың тың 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 қай жомбу қанна бар идеялар бола алды да. Аррахны дьоннор бар булааччыларын коо дейін да. Гусля повреждена. Едем дальше. Посмотри, что Ебр творит их. Сейчас порвет нахуй. Снаряд и пробил. О, на базе дефать надо, оказывается. Ну, баралла. Чекай. Таппаты бу. Итуратның тыгыразы келірді. Так, яны кыды. Тушка, да? Тоғын манан турбатын митеме Её тоғын. не видно теперь. Бир арттабыт өлөр болла. Это кыз ытылын хэпэбит. Это кыз тоғы ыппата бит Ну олар. его стерва прикрывает, слава богу. Пахай. Тахпит. Пахай, демон ребята. Ете? Арта. Угу. Чөй батык хаглар тахпытын хенник булачык обычно. О, блин, арта миинтара. Ана камны каря. Тебя, Макар, где убили? О, кан киһи кэлин турар эбит манна. Или... Вот здесь. О, на 900 доллар. Бля, тартата. Тащи, тащи. Угу. Ну, арта на 900 Да, давай долларов. вторую метку делай, конечно, ты чё. Но. Easy, индин. Удаса, удаса, давай, давай, давай. О, земля. Земля временами. Земля та-та-та-та. А Шеридан лопнет. Не, не попал. И Блин, всё, ну, да. а о, 900, потом 400 примерно. ТВП, ТВП. Что-то у меня сегодня с этим. Что-то я вообще с прицелом у меня попасть не могу ни в кого. Что тут третий бой, блядь, пиздец. Второй бой или какой третья игра? Третий бой. Что-то это вообще. Арталары болу, блин. Хаддары бой динако. Аны ман турдақпына арта тем более хайыр бу. Мин көһүннүм даҕаны. Свет берин көрүк хаатар. Көстүбэт эбит манна. Бу дьиэгэ не турар да? Оо, дьаһатана курдук баччаата. Аддара кытабыллыбатах баҕайы бойдор буолаллар миэхэ. Биирдэ даҕаны тыһыынча дуруну хаайбатым биирдэ бойга. Прям в каток. Онно артаалар билиим иин. О, дьэ хайдах кастаал? Сос. Аха, там ман сыйдыа тыгын дэлби. Артата, блин. КД баралыха. Бытта. О, Ягу, давай, давай. Я на КД. Арт... И все, арта сейчас забирает. Нормально ты. Но... Жесткий человек. Танкист года. Тащите, тащите, можете, можете. Да, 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 18 секунд, 17. Коня фугасами из 7 забери, ё-моё. Сейчас, сейчас, сейчас. А, нет, я же не могу, кстати. Он КД. Хотя он быстро КДшится, блядь, конь. Ну фугасом дай ему. Хорош. Да сбоку, наверное. Надо было тебе прямо ехать. Ну, С атаки не дайте, пипец. Сейчас арта, ага. Нам гуслю разорвали. Трунь. Все, гриль, на гриля едь. Гриль, гриль катится. Было тебе гриля размотать в бочину. Угу, угу. Стерва, походу, сдохла. Фух. Ман түйалам ман бу маннат бари. Тоқтал, Аргайдык. я сломаюсь явно. Я же неудачник. Не-не-не, Здесь ему с не левой- с надо, левой ему стороны. надо выкатываться. Либо, да, с правой стороны можешь скатиться, вот. Где, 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 где? Вот здесь, что ли? Вот Вон, здесь, нет. вот здесь, вот здесь. А, Сзади, сзади, да. Там аккуратненько можешь скатиться. Вон он, А вон вот он гриль едет. сам едет. он там, ёбр. Сейчас, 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 гриля. Мы можем как-нибудь. Гриля не видеть. Ты здесь остаешься. Ага. Лучше так. Долго ты... Надо было тебе сразу сюда катить. Ну? Ты бы гриля бы схавал. Блайнд, не стреляй. Николач. Угу. Сейчас ТВП приедет, наверное. Мага раз диyorum да? Блин, ты выпадын көрсөмүнэ. Вот ебр. За ебром кати. Назад сильно не откатывайся, арта кинет. О, бу киһи фугаһынан бидде тааһара буолуо бу. Но он тебя может забрать. Гусеница сейчас порвется. Аккуратнее. Ай, потом что ли, я же, блин, патада мин танкам даҕаны. Ну и 7 у нас рак какой-то. Это Э, дьэ, ёкка да курдук дии, ёкка тебе надо было хаттынник патым сразу да. отсюда, либо вот сюда, тогда бы гриля схавал. У, там урон дохуя было. А, отенник, отенник он как-то так Подождите, играю. 2 минутки сейчас. Э, дьэ, бу ваша. Э, не бейдәрген, тата курдук онньу дьаҕан первино баҕайы танканнан. Мгм, кэлин иһэр саҥа дьылынан Дьулустаан туох баар кэлин сирим короче гэмэ диэбит махтал Дьулустаан. Э, саҥа дьыл кэлин иһэринэн эҕэрдэ диэбит махтал саҥа дьылга асастан да диэбит. Э, Дьулус олох утуйбат оҕо эбит. Земля в иллюминаторе. Здорово, Гаврош, здорово, кэлин иһэринэн братан диэбит. Кэлин иһэринэн эйигин эмиэ здорово, здорово, здорово. Так, дьар. Мгм. Ити бойга туох кыбыдылаахпын бу тоҕо маннык кыбыды баар миэхэ? Ре. О, дьиёлка! Үс бой оҥордубут, биирдэ хоттубут, иккитэ хоттордубут. Көр төрдүн аҕас этэ, төрдө сэттэ буолла баччаатым. Кычык туора чахчы туора. Хо атын танк ылбытым эмэ толлар халабы, например диэн тэбин, хэп, например этэбин. Есть тойын буоллар хотя бы биир дурун сайбаккабын өлбүтүм эбитэ буоллар. Бу икки дьоннорум явно, явно, явно кыйыгы тащигын этилэр. Этэбин бу именно көрү 6-11 6-11 бырыһыаннаах, а? Папай. Папай 5-6 бырыһыаннаах. А? Жесткая статистар, хэп. Хэп, это исемигер, ага. Бу 6-10 бырыһыан иһин, 6-12 бырыһыан. Стол төрдөн түөт. Это понятно. 6-14 бырыһыан иһин диэбит курдук, хэп. Кыран баран, именно мин бу арт бу этэмин дьиктитин диэн баччаатыллахпына мин дьоннорум статистар даҕаны иһинник хатаан оонньооппалааллар. Ол кинилэр хатаан оонньооботторун иһин диэн буотах. Ол бу аайы тащигыныахтаахтар диэн буотах бу. Просто мин баччааппын лахпы тоҕо эрэ даже граннины уонна шотнигы ылан бараммын нирью уонна уонна гранни буолан баччаатынан оонньуохха диэтэхпинэ Здесь. хим биир хим биир буолуо этэ. Хим биир бу бойга холобура хотторуо этибит туох буолуо этэ дии саныыбын хаддар. Кинилэр ыһыллаалыы этилэр туохтара маппылаалла тоодьах бу айылҕаттан танка айылҕатыттан туора маннык туохтаах табыллыбатах. Да дальше посмотрим. Көрөн иһиэхпит. Ото бэрэбиэккэлиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу бэрэбиэккэлиэ сатыырдьабын. Жестко проверка хочу. Хоруйан бу баччаатын онньонньолуру хайдах буолар эбитий? Хатанар эбит дуу, хатаммат эбит дуу. Все, я здесь. 2-1 буолла холобура. Ага, погнали. А, доктор? То ли хатанар, то ли хатаммат. Ини иккиттэн биирин лакая. Бүгүн холобура бу маннык дьоннорго тоонньолору бухаттордохмана баччааппаттар эһиэ. Эмэ тыллаат. Атыылаа эһиэ. Чат туһата танка Хуотан, хуот туһата хуох гынаман биирдэмитэ баҕар, ну я же стример, поэтому били челлендж син толтуруохтар дии баҕар били били киһи атыылаабытын кэнтэн дьэ кэлэн баччааккынан бу манна оҥордоххуна баччаны ыытабыт диэхтэрэ дии баҕар оччоҕуна миэхэ били выкупайдаах буоллаам дии ол иһин стримнир буоламмын иһин биир любой танка барыта баар буолуохтаах иһин биир диэбит курдук атыылааммын даҕаны ол хаччытынан тууду гыммаппын бу ол иһин просто сылдьар бу как сувенир Бу бойга үчүдүк баччааткына сылдьыаххын сөп. Тоҕо ылты оһох эн ылты уот буолуоххун сөп. Маннык бойдарга. Солдат, А то вроде оннук гынан баран хэп аны мин сатаан сиэттааппын сиэтти бардахпын эбэһээт өлөбүн победы в бою. понимаешь Баччааткар обзор на маскировка чадыхын надо обязательно. Терге бу бэйэ бэйэтинэн баччаат ылты курдук, но ысты диэтэххэ мен куһаҕан пушкалаах. Таппата. Аны туран туох этэй да? Аны мин сатаан. Светтири дэрбэппин ылтыннан иһатаан ньоап боламмын. Өйдүгүн? Мин светти бардахпына 0 урона 0 засвета оҥорон бараммын илэ алабын. Мне это надо, не надо диэбит курдук. Оччоҕо бэһээ хоттороппайым би. Просто тупо өлөбүн. Блин, маннык катайсыныаххына. Просто катискана дьан турбаххарара. Ытылы турбаххарара. Бу маннык, бу манан это будет дитя именно. Такайдау сибар. Аа, тохто билим, тохто бу миин көрдүлэр. Макар, что ты покупал коробки еще? Ну, за 132 коробок только одна и сухо, и все. Да ты чё, реально? Реально. Сколько? Да, 136 это коробок? 132 коробок, только одна и сухо. Ну это вообще наебалово. Ити хатаан, ити хатаан барбаппын Мне ыыппатылар. только осталось маус стиль выбить и все. Все, остальное выбил. За Сколько 8, коробок? ну где-то 80, Макар. 80, Нихуя 85. себе. Давай мне подари тоже 20 коробок. Может оттуда и будет. Я буду твой Санта-Клаус. Конечно. Дед Мороз. Красный нос. Дед Мороз к нам пришел. И я пятому зарядил. Мгм. Левандовский имба. Конечно, имба. А мне подарили 20, 20, 21 штуку, короче, коробки. И седьмого я выбил. По-моему, седьмого я выбил ГСОР 1008. М. Надо это и пятого убить. Убить надо. На катке стоит и пятый. Да, вот номерын көрүөм эрэ. Хорош. Заебись. Оны ханна барабын манна. Тууда билбэппин манна. Яга КД. Ол сенин ыстыннан он үргүөрни хабар эбит. О, нет, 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 такма, такма. Мә. Вам надо Попадение, давить на тягах. попадание в гуслю. Попадение, То я здесь попадание стою. в гуслю. На стэшке. Да, дачи ты строишь лучше, чем О, мы. ты чё, Ну, гриль. чё, братиш? И этот, 430-й, короче, на меня шел. Эх, Мне вообще светить не надо. Я должен на батчате играть так, как умею. Просто я слушаюсь и, Должен короче... играть как изи катка. Нет, но я-то не А, умею, как он не играть. Если бы умел, конечно. Я же его с 25 хп. Красава. Здесь, блядь, бэшку встретил. Я вот, Ой, например, я вот, например, в роли ЛТВода и вообще от слова из 100% 0,0071% умею играть. Папай, дави! Ты чё, там же только Думаешь? их трое. Да конечно. У вас же только четверо. Ну сейчас подожди, откадешу сначала. Хата то истин Бля, хебли, свет, ты бар, боюсь, залезу, сатан блядь, бар начну. б- Ягу убил. Бен биле бини куоракка келихте. Мин колору бэм онньообутум толлар явно манна куоракка кэлэбин. Онна 60 ТП пытын кэтэ таккабын, 60 ТП пам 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 барабам беребин. Бэм стилбинен Идём, онньохпун идём, надо. сливать идём. Короче, кимиде стияпын билигин бэм стилбинен бар я. 705 КД. Да мне надо других надо подсветить. А, арта КД, блядь. Көрдөр жоңун дебит. Ото бу баллар, Просто онньу жерди. перестаивайте здесь из-за этого. Көрдөрүн туран баракта. и умираю. А, хорош. Могли вообще Нам раньше повредили задавить гуслю. эти Не зоны. обращай внимания. Просто здесь постояли. порвали На гуслю, 60 солдат. ТП надо агрессивнее играть, чтобы отметку взять третью. Ну, конечно, ситуации просто разные. Можно просто закатиться. Э, на не, карте бен марды битте. слиться С 2, с 2к хп, ой, с На 2к нашем урона и береге все. цепь слетела. И это частенько происходит. Блин. Чё встал, боец? Поехали? Не, Ну, я на дошел до 60 хп 90% и вот, не знаю, ну. 3К На накидал 60 вообще ни о чем. ТП За 107 боев либо 102 боев. Третью отметку Так, взял. доктор, маннык чааппын аҕа иһэмэрэ. Потом уже Инник просто танкалар поиграл. бааллар, Михаил Леопардник уонна ТВП Ты на диэбит. Левандовского взял Егор, уже? ага. Я в мае еще Атыылаан взял. кэбис, взвод командирин ити дьоҥун кыт... После мая сыграл Дьоҥ первый раз взвод в этом командирин ити дьоҥун гынан Джинстану көр в диэбит. стриме. Дорообо, ок товарым И изикат потом еще конньулар. несколько раз, три раза. Страйкертен дорообо тыгытыҥ Поиграл өйдүө еще. кимин. Просто А. так стоит 60 топ у меня. Макар, Макар, М? а, тебе большущий привет от Страйкера. Страйкертен дорообо Э. ыытыҥ до диэбит. Проксима Midnight. Еврика де. Угу. Еврика. Өйдүө Тебе- өйдүөҕэ Вообще диэбит. гриль. Вот тварина. А, Дима Сивцев дорообо, Эрсан Сырыбацкий дорообо, микрофонун ханныгый? Атын бэппин микрофоном. Ханныгар ханным хантыппыны. Ханныгар махантыппытым, даже не помню даже. Товарым дьорбута. Короче, кини звукач онно быһарсар киһи оннукун жокердер дьоҥҥун. Аһым. Тэти чаат ааҕар барбытыгым тохтаалар онньум. Главная победа. Үөһэҥҥитин Третья ааҕар бар. победа, да. С двух, с трех. Не, вторая победа. То есть А, Евгений Кириллин эмиэ дорообо. Дорообо, дорообо. Кирбиччэ лайки маттабис. Лайки, лайки, лайки. А, давай я на батчате. Короче, покажу вам, как я сам играю. Давай, три боя я сыграл как-то не так. А, на свое усмотрение, короче, будет. Ага. Играй, играй. А потому что я не умею играть на нем, а, во-первых. И если я даю 0 урона, 0 засвета, то это как бы не помощь. Лучше сам буду хотя бы минимум по 2к кидать. По 3, 2к. Это будет большой пользой, чем 0 урона, 0 засвета. Я же это, светить вообще не умею, ребята. Так что извиняюсь заранее. Да, бэйэҥ хайдах оонньуургунан нет, конечно. Давай, давай, оннук гыныам. Оттон лиһин бу манна. Наһаа рактан эрэбин. Светтыга таамын. Куаны светтыр, бэбин светтырлар. Бэбин көрөллөр, били кустар, били, били именно, били точкаларын билбэппин. Ханан туруохтааххын, ханан көстөбүн көстөбүн, ханан туруохтарын эбин. Бу холобура. Так. Все, играю так, как хочу, и все. Бу. Нормально, 5 сумарки. Сейчас. Подождите. Бу папай деньги явно иһдьэтигэр эппитэ буолла. Оу. Папай, арту возьми. Вообще ыарахан киһи эбит. Тоҕо даҕаны бу киһи взводка киирдибит диэлэр буолуохта. Ну, оннук барытын сбростуут. 50 на 50 буолла. Не готов диэлэр онно. Халат яһынан барбытым то, конечно. 100% победа оҥоруо этибит. Битяштарынан юрнырык туох баҕайы. Үчүгэй ба, боростой баҕайы. Агрессор, агрессор, сейчас. Где, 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 где? У нас, у нас. Здорово, Дима. А, у нас Здорово. В Здорово. одном бою, да? грильной. Яра сакалан өспү киирдэ. Ну-ка, ну-ка, ща буду светить. А стреляйте. Мгм. Хайда рандом, Дима. Так, еще три арты. А еще челлендж ох. объекта. Я не знаю, куда ехать. Направо. Направо, А, конечно. привет от Скивола. А, кому привет от Скивола? Мне или Изи Катке? Дима потеет. А, челлендж ох. Надо лево сразу поджим, поджип сделаю. Туох диэн оҥоро сылдьабыт. А, баччаатым а, процент победатын таһаараты олоробут. Со статистами. Ода хаддара карта. Башы бүгүҥҥү стрим бар. Бүгүн хаҥа танканы Шикарно. установкалаабыт киһи курдук оонньуу олоробун. ПВшка просто тык-тык. 600 хп осталось. Пиздец, жесть. Ну все, меня засветили. Сейчас меня арта накажет. Бу холобура көрү бу маннык Ой, табар да семь буолуохту. туда закатывается. Вот Крит он, как- ходовой. вот он крыса. Бау! Есть дамаг. Вихет penetrate their armor. Блять. 300. О, ёка. Көрө бэм стибин ойнодум. Тыһынча күһүс бар болла хотя бы. Блин, бэм стибин ойнем. Стиль Зохана. У, бабаху нашел. Там мантикора на базе. Били дьон эттэҕинэ статистар и манна бар онно гын манны гын манны гыннаххына үчүгэй буолуо диэтэхтэринэ отой хатаабат буолаалар эпин. Или долгуйаалабын дуу, или хайдах дуу, короче. Ай, блять. Да ну нафиг. Да ну нафиг. Ну, главное, эту сторону взяли, там уже все. Бау! Есть дамаг. Пробили. Көрдүүт бэм Еще стибин и с бардым. поджогом. О, Ребят, это просто ноль. сейчас Зохан затащит. Жесть. Ну вообще, ну что это такое просто? Ни одного пробития. Дима, тащи. А, ты стрел же а, вообще стоит. Бау! Есть дамаг. Так. Креска подожгла. Так, и семь гриль дал, тоже тут? Дал, все. О, блядь, не пробил. О, бабах көрүн туру, тохто тохто. Мантикора еще есть. Каток У, Нормально я метку беру, да, Макар? конечно. Просто сейчас Петля сразу задамажена. минус 1% сразу. Следующим, Если не что полтора. пробил. Так и должно быть. Все, я ташу, ребята. Свой стиль сразу а, Давай, 2700 давай, давай, урона серьезно и ты взялся. 1100 засвета и 2700 урона. Начало Макар. хорошее. Да, да, Зохан здесь всем конец уже. Полторашка на Стиль столе. Зохана. Прямо пушку попал. СТБГ манны кэлбиттэр да? А там манан барыкка. Так, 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 Мантикору так, так. гриля надо убить. Потом уже на изи будет. Чей, тоғыз, давай, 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 түгін, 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 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Че, давай, Папа, тағас. после этого ПТшку возьмешь? На тебе, понял, да? Начинается с третьего пути. Тебе привет от Зохана, дем ребята. Ебра, ебром буду играть. Да, я не буду. Ах, Левандовский, что-то вообще просто. Угу. 62 молодец. Теперь манны кыновыт. 705А. Ты и такие Хотта төхөлөктөҕүй? Все Тыһынча үс. Так, 404 тыһынча күүс. Блин, өлөрө кыахтаахпын билигин уже. Сейчас 705-го заберу. Я гау. А, наши умерли, что ли? Блин, а как так получилось-то? Тоҕо түргэнэй? Объехали. Центр бросили. И центр нас убили. Объехали сзади. Ип. Так, кыртык этэһэбин да? Оо, вообще жаабы битти, тохтон такой. Түс каламаммын уже... Четыре фрага, фрага не могу сделать. Постоянно да. три. Три фрага постоянно. Вот тут о, пистолет не пробил. Ну там укусимся попал. И гриля промазал. Пахай! Да ладно, ну это слив. Отдыхай. Хилок Ты 705 работай, заряжай давай. Уже два фрага. И пускал он на барабанном вер 705 Ыттарам барамын да? 50 было. Сейчас он на КТ будет. Ну, Мантикора бар так мантикоры. Где-то здесь мантикора должен быть. Тохтары 50 быга барабын да? Ага, бегом, Всё. бегом. Все, все, барды, барды, барды. Тебе Сейчас. повредили гуслю, боец. Вот и Ай, я не гриль. хочу в ангар. О, 705 ёка, гриль келек суйпытты. Да. Үчүгэй батык барбыттара биһи дьоммут. Оны туотта өлө аллар ити. Миитэри а мин ситэри Хитлерге ойнаспаккым. Э мин туохха барбытым. Анда кыды барбытым. Ол иһин төннүбүтүм. Мин биир кэммэрин наатах. Өлөллөр бу. Всем привет, Евгений. Че, ПТшку брать? Да, какая есть. Хата тугум ханна Ну, бабаха есть. ОМОН. Возьми бабаху. Давай, давай, похуй, покатайся на бабахе. У меня процентов нет 55 на нем. Туйда бу. На ебрет 58. Давай подымем. Икки бойда. Ну, Когда уже Чак Норриса 3D стиль, ой, стиль это 2D или какой там возьму? На бабаху сразу. Ты понял, Так, да? бу мгм. Что Сразу хрясь на Валла. спайки. Дьаабы да, дьаабылын олоробун да. Там купи лучше стиль на бабаху за 1600. Продается же. Сейчас продается 3D. Да, да. На Слушай, а это- что, скидки не есть на танки? Евгений Кириллин А, Эмиэ Кидали олорор еще буоллаххын скидки? лата Завтра будут скидки. хасын какие айка хаҥа это дьылыгыр рахан карандаши? оҕус буолди. Ну вообще, не, на технику будут какие-нибудь скидки? Мин Мин аргыларбын Не будет? Ол бытым Нет, ыраатта там гынан баран Можешь купить Гынан баран на этом Сбер. испэппит спасибо. хоруйан ууран турабын. А, я Скинь бабаху заходил. Завтра Но ночью буду. 1600, да, это дорого, Макар, нахуй он нужен. Я там одну коробку взял для себя. Электро За дьэнин көрсөр дьаабы. рубля. Хаҥа дьылы. Да? Ага, там у меня было на Сбер спасибо где-то 200 очков. Броня хуйни. крепка, Ну, и ну, ну. танки наши быстры. И Чё, мне налево? Налево, налево. Поехали. Сразу здесь. Сразу, ваншот. Мне челлендж дали. А, убить одну арту 100 рубчиков. У, Три соточки. Но Так что, Жоха, надо сначала гаситься тебе. мгм. А не ехать ты. но Вот Мне я- надо уничтожить, не потеряв прочности до момента. Два, два танка. Сейчас свет будет здесь. Есть или нет? Вот Давай, я пистолет. свелся, я свелся. А, ты стал там видеть. Вот ТВП, две ТВП. На нахуй. На! О, красавчик, пошла жара. Блядь, На! изо рта меня разъебет. Дай, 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 встану поближе. Да, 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 извини, извини, извини. Гуслю потерял. Ах, начала. Да, начинается. Ну все, я откадешился. Я отсветился. Вот этого мелюзгу бы надо убить. Мгм. Ого! Заебись. У меня там здесь толстолёд стоит, блядь, мешается пиздец. У них тоже бабаха да? Не, ну, это, да, ТВПшка. О, она тоже был-то явно. Ай, Конька, да. Подожди, Макар, я на катке. Я оглушение у меня 7 Так, я на секунд. КД. У меня 3 секунды КД. Все, свожусь. Свелся. ТВПшка. Мин кэлэбин да Макара эйиэхэ, эн диэки. Каля. А вот Колен, здесь бли. никого нет? И татари. Думаете? Не вижу. Да не, я не буду стрелять блайндовый. Только твой засвет. Не смысл. У меня здесь толстолёд стоит где-то, да хуй его знает. только Стримнигин здесь. дуһасын, дуһасын Где-то түүн ещё ох. бабаха у него есть. Шоу Он улам тоже да стримнил блайндует рухмун. мои кусты, Дал мне тычку. Он, короче, стоит. Шоу. Вот эта избушка справее встал он где-то. Я агрессивно не могу. Вот здесь он там стоит, ТВП. Может быть, бабаха. А, вон где-то. даже правее. Баҕар эбиэт кэнтэн. Не, не буду кидать. Баҕар киэһэлик фиеста Ким? им буоламмыт, баҕар Да. стрим холбуохпут, туохтааммыт. Эҕэрдэлээрибит на несколько минут баҕар. Как я попал в него? Э, доктор, мин диктовать бардым, барабын да дальше уохту. О, барма, барма. Блин, светтем. Инне карар, иннигер бар танкларгын. Хорошо. О, Пистолет не вижу. да. Дорообо, с наступающим. Пистолет уехал, что ли? Е, донат кэллэ. Төһө ыппыттара то көрүөм эрэ. Е, бой. Так. Та блин көрүөм хэп. Бу кентэ бу баччаатынан көрөлөрдөхпүнэ бу О, кто засветил меня? Кто засветил? кыламыты үрэллэр дохайыллар. Тварь. Шоулу шоулу стримна. А вот и ТВПшка. Ата хасын көрүөхпүт уолтар. Это другая уже. Бар да. бар тэҥэ шоулукпут. Эх. Бакал көтөхсө көтөхсө. Индигинде. Это манна табаарыстарым хөблээбэттэр буну. Вчера Зурхан готов, да? Сейчас. Да, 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 да. Э, Соточка, кидик челлендж. соточка. Да, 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 кстати. Соточка, да уже забыл про Вот. него. Давай, давай, еще. Блять. Бабаху нашел. Парни, бабаху нашел. О, я не вижу. Пока. Ну, я еду. Я Нет! еду только. Так бы дал. Ну и все равно размотали, да, нормально? Ага. Блин, ну как и, как я его не взял-то? Бабаха. Ебаный ты в рот, Что на это? бабахе косарь дал мне. О, мимо. 100 рубчика, мимо. PS Point, дорообо с наступающим. PS Классно, Point, не улахан улахан попал. махтал тебе. А туох этэй? Улахан улахан махтал за донат. Спасибо за подарок на Новый год. Эх, Джулстанга. Меня что, бабаха спалила? А, что ли? мин мин хайдах Ну, кинник конечно. хайабатым. Ну, конечно. Мин сыстадым биирдэ ыттиэспэккэ мытта. И арта дорвала. Я никуда не улын потам, чтоб меня тахаб. Өссө даҕаны хотторукпутун сөбөйөппүттэ. По хп ровно. Олорду холуочук буоллахпына элбэх донатины ыытан кэбиһиэм. Билигин ыытаайбыс. Билин доставка ыытым эйиэхэ иһин диин. Били биир тыһыынча доставка ыытабын онон икки мэһэ ыытаҕын да донаттаан аары. Тугунабыный бу? Что со мной не так? Есть, маус стиль. Маус стиль. Да, выпал. Ты вот. чё, коробки открываешь? Да? Шестую А где открыл. мои? А, Где мне? нормально. Вот это имба, вот это пулеметы. Дай мне тоже. Хотя бы 5 коробок. Жесть. Да, кстати, мне тоже выпал этот маус стиль. И на Е4, и... И на чем было? И Яга Е100. Мне тоже подарите коробок. Тебе Я дарить, тоже не дарить ты. Один хер не открываешь нормально. Ланд кройте. Эх, туох-туохха. Нифига себе. Галдайтеха. Давай мне подари, папай, тоже. 5 коробок. Галдайтеха, галдица. На, папай. Подари, а? Так, Пять үс, коробок үс тебе тута. подарить. Да. Е4 бар. Оны ким барды? Нифига себе. Это чё, дай... Ыстырбы, о, Дай сам не ыстырбы дарил маны тебе. тура. Ыстырбыны Подарил көрөгө жа. 5 коробок. Так, олохпун бары yok надо. Ыстырбыны светтер күрдүк. Только дай сам подарил. А папай не подарил. Дайсан Саха да. Ага, Дайсан Саха. Да, красавчик вообще. А, топ донатер Дайсан Подари билбэтим. мне 5 коробок. Как я хочу на нем три метки взять. На Маусе? Да. Ыстырбы бара бит, көрдө разы. Ну, две взял, на третью надо идти. Так, дяры, еще другой номер тохтара. 60 Я такой долбоёб. пулемет вообще жесткий. А, у нас жарта берет базу, красавчик. Папай, подари мне 5 коробок. Подари. Есть дамаг. Там на втором аккаунте подари. а? Кая иттени! Пожалуйста. Хочешь сразу пять танков? Нет! Ну, конечно. Не Я только надеюсь, 5 аккаунт танков. Нет, ну вообще что? тоже. Чифтейнами барып, ты ёлка. По хп у нас все хуево. Ну, барабаным, да, мен барабаным ынырык куһанны каята ди. Тоҕо эрэ өр баҕайы иитиннэди. Икки ыал эһэттэ күндэ буотах жестко өр турда курдук тихаддар ханаа барду. Тяжтарым аатыр тураллар ёлка ки ыстынан киирбитигэр. Тоҕо да ыстынан киирбитим туоллар. Кээс долбоебы. О, Ису вторая выпала. 8700 голды. Ол голданна ньонкор уонна второй линияҕа. Нормально. Второй линия ден? нормально. Аа. Э, Вася хаддар куаммат оонньууларым. Дьаабалны олором. Нет. О, Локус выпал. е, 250 рубль. Шауганар, тоже. барбыт папы Макар 1 короба БР. Задано. Только себе, только ты должен открывать, что ли? Так, Все пять а, коробочек осталось. Шоуга нар барбыт Папай уонна Макар биир коробу биэр Дай мне тоже за 20 донат. коробок. Ну, Хотя серый сразу мало 45. кидает. Ко Очень мин мало. хатан биэр кам уолтар. Мин тоҕо диэтэххинэ, во-первых, хэп, во-первых, биэрэ буола хаскивал махтал улахан хэп. Мин биир кам хуоҕа диэтэххинэ тоҕо диэтэххинэ миэхэ мин картам заблоктан албыта короче. Должны были на изи Ол иһин картата хуох сылдьабын. Без, без, онтон да на, донаты ыллыҥ даҕаны сразу туохтаабаккын выводтаабаккын моментально. Биир күнтэн үс күҥҥэ ылла там подождать надо. Оччо биирдэр таххардан хачыта. Ыллыҥ даҕаны маннык сайтан снять диэтэххинэ прин кэлэ албат короче. Били мобильный перевод курдук буолбатах. Хайдах тоннук хатаммат билигин. Ол иһин кинилэргэ коробката биэрдибиккин буолаа, ону кинилэргэ коробка биэр буоллаххына именно бэйэҥ ылан биэриэххин наада. Ааттарын көрдөрүөхпүн сөп. Бэйэҥ ылан биэрэҕин да скива? А, тут, короче, вам по одной коробке хотят подарить, походу. Но это не точно. А Папай, он на Макар один короба бер, сказали. Да, им, но и мне отправили 250 рубчиков, но я не могу это сразу вот моментально вывести. Я сказал ему, лично ты по ихнему, короче, как там будет? Короче, ребята, на паузу поставьте и вот изи катку, вот, вот, так и Папай 30. Что-что? Вот-вот, кинул, кинул ник. А? Ник кинул тебе. А, вот-вот-вот, изи рандом, вот, вот так. Да нет, ты дари мою коробку Макару, пусть он откроет две коробки. А, давай тогда. А, тогда и, вот изи рандом, вот к нему надо. Тохтама ну юморе. Так, подождите, я в чате сейчас правильно напишу. Изи. Ада хурларида. Макар көрөр хэп көрүөбүн да? Сейчас, блин, киирем стримгар. Лайкын баттар. Нин. Баттаабытым баарын киирэн. По-английски урула бүтті. А, блин, хуруйан бэйэм. По... Написал свой ник. Ким барса сигэ. Ал. Хэп хэп. Ыттылар. И мне коробочки ыытын. Индигин. Коробката ыытын кыдьыктаҕаны. Подарок гына. Без коробката ким ыытары? Дьэ, ким жесткий уол баарый? Без мехакка коробката ылан ыытын. Минник бар. Зохан Якуттен. Обуком нулынан хуруллар. Оччо манна тэҥҥэр иэхпит. Хата интэриэһинэй буолуо. Таатаннар буоллаҕына, конечно. Явно точно они мои друзья, деп Евгений Кириллин. А, Скивал диэн Евгений Кириллин, да? Быһылаахта? ЖКХ. А, кини да Скивал? А, А, сөп, сөп, сөп. Я хотел, чтобы ты на стриме им подарил, диэбит. Онно хатаммата миэхэ хайдахтаҕына. Арай туохпар ыппыт эбит оллар. Э, мин мобильныйым да суохпа. Зохан, дай карту ки... в карт... Зохан, дай в карту кину, а ты им подаришь. ЖК бэлэхтээн Диэбиттэр. А, ЖК бэлэхтээннэр. Тахта, оттон мин картам суоха. Я же не могу им подарить. Если даже подарю, они же сами откроют. Вне стрима. Ну, захват экрана мы же не можем, короче. Ты бы лучше сразу иди туох-туоххун. Кини картатын ырытыаххын, кини картатын номерин ду тугун ду мобильнайын ду хараат. Подари гынным, потом мин Дискордка киирэн мин арыйыам. Дискорде прямой трансляциялаах оччо А, буолар бу. А, киниэхэ ыыт, а, бу-бу-бу, оннук гыныха. Эн киниэхэ ыыт, онтон биһи Дискордунан, короче, прямой трансляция, блин, көрүөхпүт. Захват экран оҥором, кини оттон стрим диэн хайыында, холбугунда. А, Во-во-во, оччоҕун уонна арыйан көрүөхпүт. Баар таҥкы түбүһэ. Диэбит курдук. ну, Ол иһин киниэхэ ыытыаххын сөп. Ити итинниигинэн. Да давай, погнали. погнали. Это кто? Что я теперь возьму? Ха-ха-ха-ха. Ну, прокатимся, посмотрим. Сейчас mouse. Да, давай, а потом на на ПТ я опять сажусь. Я просто разочек, один бой. Давай, X2 собрать. ага, я сейчас возьму. А, все, давай без батчата. Короче, я понял, что он все равно этот Что, проклят. Макар, все? Две коробки есть? Короче, жестко, барам, блин, Не знаю. жесткий нагиб. Никакого батчата, никакого Там, хатава на танка второй не бапы. аккаунт зайти. По-любому, эти, говорю, они фартовые, тебе выпадет что-то. Может быть. Хотя бы Бурасика, пожалуйста. Только Бурасики и все. Больше не задоначу. Все, я продаю ИСУ 152К, я продаю мелкие уровни, все, мне они не нужны. Да, я больше, мне я тоже больше так. коробки не буду брать, хватит. нахуй. Да, конечно, нафиг, ИСУ 152 мне вообще не нравится, это просто говно. Да там для рандома говно, для этого на восьмерках вылазках тоже говно. Ну как тебе? Ха-ха-ха, Красавчик. Дейзи бар кролик-то. Дейзи Маус. Бля. Я О загадываю май. желание Ну соточки. дятина. Ну дятина. Сейчас у меня этот Надо дискорд заехать по обновляется, нескольким из-за этого адресам. лагает. Так, чисто поздороваться. Только вот сейчас. Это в данное время. Ан скылгонем, Дейзи. У, у, это что за Пока что- мастодонт у тебя наверху Это башни? вообще жесть. Тут в натуре спутниковое ТВ нахуй. Но... Я пулемет. Так, блин, нагиб, жесткий нагиб. Где же вы? Жесть, жесть. Где же вы, паршивые Я ублюдки? так Где его марам- ждал, я просто ждал, когда, думаю, на Мауса мне вообще что ли не выпадет. А я хотел только Бурасика из коробок. Там только Бурасик. И то только из Мне Бурасик сразу выпало за выпал, 130 вообще быстро. коробок. Мне Бурас выпал. Ну вот за все коробки только два раза выпало ИСУ 152. Повторных танков имбовых не было ни разу. Так. Ой-ой-ой. О, Так, я лагаю. Они жесткие. Гости приехали, да? Пойдем, анна бук. Туа такыр аз дойду театр. Э, ох, тохта. Олох бу мэне бараабат курдук. 6 отнял. Так, все. А, этот жесть. 13 стабильным стал. Кэннибэр оо Слейте, манна хата. слейте, слейте. А, Ну как он меня пробивает, эта тварь? Ден хада мэһэддиир буту. Блин, чё так узко-то тут? Да. А, ну как не пробил из четвертого? О, еще Яга. Ну, ребята, мне пипец, наверное. А, меня арта нахуй разматывает. 60 ТП Яга КД. КД. Ага. Откатывайся просто. Да, давай назад отойду. Вон, артобат меня долбит. Блин, ну как? 4 КД. Левандовский КД. Ща, ща, ща. Еще давай. Во, маны тяжтырынан ятаққа спокойно, спокойно. Туохтан ату. Так, бу туохпун сыаллыы хатыы турар, көрүө. Фугасные шлюхи. Во. Кая! Ханна баралла. Себидде табыт, табыт заберем, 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 брем, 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 брем. Хорош, кабака. Да, у меня интернет пиздец лагает. Вообще из-за интернета вообще ничего не смог сделать в этом бою. Попадение, попадание в гуслю. Эт, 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 эт. А, конечно, easy, easy. Я же на ТТ уже. Красава. Я на СТ не умею играть. На ТТ-то это моя родина. ТТ это мое, мой дар. Это, С. Аналогично же. Да, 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 да. Логично. ТТшки это мое. А вот ЛТ, арта и Но- всякое ПТшное говно я вообще не люблю. Да, папай, поехали давить. Задавим. Давай, пробивай. Так, ну все. Косарь есть. Ну все, держись Пойдет, у меня. пойдет. На тебе, понял, Метка в да? небо. Чутким руководством. Конечно. Я в плюсе все равно сыграл в этом бою на отметку. Нам повредили гуслю. Не обращай. На тебе, понял, да? 94, вот они раки. Так, бабаха фуловая, поехали за ним. Бабаха игнит ну там мен кэлэмин урон так так да. Эрке не на так не на. Я не знаю, как будто он медленнее стал маус ездить нахуй с этими Да? обши. Может быть, может Да быть. не, я же эту поставил, закалку ему первую. Ой, бу ол бордер тута хендер дилби. Да, закалку. Вот, Вентиль арта, убрал. арта, арта, арта. Ханна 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 ханна. О, бу якобы бышка идти тебя кыстарактатым бытты, Хотя ёпка. бы одну тычку даст бабахе. Бабаха таккан берди ёпка. Мы папай, ах ты Easy, юга. easy, easy. Размотал. 5к на танковал. У меня урона нету Ну почти. да, я не могла 200. пробить. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. You were О. moved. Дасан, Здорово. User was moved to your Тарак channel. этес. Дораба утуй түгенник астын онна хылайын түген багайты кетерен оқтан қалыға. Но, Здорово. ас мен Все-таки я Леха Ох, выбил тупо. Маус 3D. Я же Ты чё, бочка, поздравляю, бочка. утра, нахуй. Второй, да? Второй, второй сын. Чак тун көрі қара, Чак Норрис, где ты, Леха. Чак Норрис? Көрі қара, апа. Леха, лови мой подарок. Эҕэрдэ. Уонна кыра киһиэхэ доруобуйаны, дьолу-соргуну, эйигин түһэн биэрбэккэ үчүгэй доруобай киһи буоллун, көмө атах буоллун, оннук маннык короче эптэ, Леха. Махтал. Махтал, Эҕэрдэ. Жека. Уонна пару коробок тебе отправил. Так, коробка ыттым нако, Игорь Тихонов. А, в смысле мехыттым да? Да, давай, мы с тобой выпьем. Давай. А, ча, давай, я пью за тебя. Э, блядь, я сегодня, пацаны, не пью. В смысле, Я открывай, завтра. блядь, попой нахуй. У меня же Не, тоже ребят, коньяк я есть. Мы, А, мне... Бас, мы что, на стриме, что ли? Погодите-ка. Конечно, конечно. Да, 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 да. Бля, мы на стриме, что ли, сидим? Да ладно, все нормально. Новый год же. Так, Новый Улата, год сын родился, это 13 хорошие рад по вообще топ-10 своим по урону тем. Значимые даты. Макар, Макар, oğlum. Да. Бен ал. А? Төрт келе 300 бен. Так, а, мне тоже коробку, Петр, мне тоже отправили коробочку, дилер. Сейчас проверю. А как проверять-то? Там Сайтка киириэххэ наада. Оо, Тоқтар стримҥэ түһэспит, Леха. Передерни. Скивал киме эйин кытта уонна кимэ хайыыный? Я же Леху поздравлял, а мы на стрим попали. А, Поздравь, поздравь. А, все нормально, да? Нормально, нормально. Да. Там все плохо, да? Играли, что ли? Да, а, а, Минкор, о, е, ваши подарки, есть, е, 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 User е. left your channel. Десантник, десантник отправил User was подарок. moved out of your channel. User was moved Саҥа out of дьылынан your бро, channel. 5 новогодних User was коробок. moved out of your channel. User was moved out Е! of your channel. Мне отправили 5 новогодних коробок от десантника. Красавчик, махтал, Игорь Тихонов. Я рад, я вот-то. Сейчас я открою, я коробки открою, хорошо? Немножечко подождите. Миин бара, миин барагас быһылахпытаннары. Та, арыйыкка. Доктора. Дьэ доктор. Трын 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 тын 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 тын. Подарок кэлнэр. Тын тын. Вот и залетела от десантника Игорь Тихоновтан подарок пытын Открываем по одной штуке. Фу, коронара, блин. Жестко, жестко, жестко. Пам-пам-пам. Ага. Ну, такое себе. Ага. А, куһаҕаннык баран эрэр. Оччоҕуна маннык гынабыт. Биирдии бой кэнтэн арыйаныахпыт, биирдиилээн. Тоҕо диэтэххэ маннык барда даҕаны куһаҕаннык кэлэ-кэлэ туруо. Хэп. Ол иһин хайыахха, хоруйан били тактикалаан ааска ону кымпытыгар үчүгэй баатыгар А, все, погнали, да? Э, мин атын иһин олорор эппиммит. Арыйаа, арыйаа эбит А, туох диэти аһаныгыты арыйаа эбит да барытын. Кара. Ап, ап, ап. Арыйаа чэ давай. Өссө үс, үс коробка хаалла. Так, так, так. Табаахтыы диин дииллэр. Окей. Так. Пожалуйста, чую бакалер, пожалуйста. Ту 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 тум. 3D О, 7 танков. О, есть 3D стиль деп Бача не будет руна. Все, проклятие бачата уже не будет. У него уже 3D стиль. Сейчас проверим. е Вот это бандура. Все, проклятие бачата уже Сүтэрский, сүтэрский, барский, бачат. Били куһаҕан проклятие хоттор хоттор буолааччы бытты. Просто ему не хватало маскировки, 3D стиля ему не хватало. Этому гребаному танку под названием Бачат Перечат. Короче, короче 3D стиль был, да? Я бы чугай. Угу. Базука. Хоттораагын снаряпы бүттәҕинэ киһибин User was moved to your channel. командирим таккан баран тугунан базуканнан сайтылыр. Устан, барыта. А, тохтор, тохтор, бу, бу туох олором. Без коробка ыттылар миэхэ. Икки коробкаттан 8 дней премиум аккаунта кэлбитэ, һэ? Эһо, эһо биирдии күн кэлбитэ икки даҕаны, онтон үһүс коробка бар 7 дней премиум аккаунта. Ну, хотя у меня игровой тариф, конечно, гынан баран буоллун. Уонна туох кэллэ. А, бачча 3D стиль кэллэ. Өссө икки коробка хайырым кэллэ. Дьэ, блин, баччаппынан барыахха эбитэ. Ну, бар, бар, бачата, бачата. Да, да, блин, проклятие, это снимайся кым буолуон сөп. Игорь, махтал. Во! Диһаныыбын хайдах Именно, оруобуна билээхтээбит курдук бүгүн бүгүнү быһа баччаатын онньоотум дии. Оруобуна көрү бу. Билистириммар оруобуна уонна уонна оруобуна баччааппар оруобуна кэлэ хаалла. Випер Нуар диэн өссө уһуруктаах иһин уникальный Випер Нуар. Во, дьэ Баччааппа ханна баарый? Доктор, манна хайыккар не готов диэххэ Коробка киэхэ улахан махтал бу. 3D стилин түһүспүтүгэр. Но явный буолла дии. Бу маннык акаары баadi бу. Что за, что за, что за, олин хоппап болла, олин хоппат, оны биһи маннык тердис силбитин ол. Так, а так, хайдах хайыбыный да? Булабыный тердис стилбит? Баччаткар кир, оннан готовые стили диэн бар дия. Готовые стили? Ол бар болуға. Отонна кидим топографический Клановый Западный фронт, вторая лига, традиционное Рождество. Түгәрін жеке бар бұқтақ. Правай түтер баран истақынан. Бронепоезд тем. Хох, амеха. Бачатын туга да. Ох. То не бар бұқтақ. Это внешний стиль, внешний вид, на готовые стили, он на те хами түгәрін жеке бар истақына бачат кена ким не наттаға бит блин көремір бачат стилін атын. Не либо тухай кынап склад тен кирен. Онна нахамелра внешний вид тен краска тохтах. Кисточка бар бол. Этапные элементы ден атын атын бит. Этапные элементы ден атын. Угу. Бачат кена маренго ден аттах. Стиль маренго. Туара випер нуар инден это меним. Туара хуруктат випер нуар инден. Доктор бу а бу скалака кидим онтон? Внешний вид хамеллара кисточка ургуй бабухтах. Ага, бу кэллэ. Бу кэллэ. А, да, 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 стиль випер нуар. А, бача пота 1305 епітті. А, блин, мен бачат темін. 1305 мя уақпа. Ча болдun. Сәп, сәп. Олин да хуа бит. Олин жиктик гәтеме тау хуа Маху мин туга бар Е4 маус. Она это яга Е100 кені бар. Стиль Панцер Шиф. А, 105 ведь. Пока бат, били батчатын проклятие, ты снимайся гыммата. Олата, ча болду? Батчатан. Открой Да, да. Скива, спасибо еще раз за за донат. Блин, эйнгин арыйык бутар хэп. Блин, мен арыйык контон. Эйнгин арыйык бутсап. Дискордка кидин ден? А! Чон бите арыйык. Мен Дискорд бар бу да. Только пока подарок тоталикпин. Угу. А, а танка түбәспәтә 3D стиль 1305 кэллэ. 3D стиль. Ол дебет. Онна золото. Онна премиум аккауннар. Мактал Игорь. Мактал, мактал. Аны билин тугар иен көрөкпүт. Ким келин көрөкпүт. Захват экраны орын барым. Токтар билин Дискордка киирэр. Зоханга баргын битти. Дискордка арабын подарок туталикпин. Подарок туталикин. Ото открой мои дебитти. Пока нету. Нету, нету. Дум меха үппүттү. Өйдөбөтүн токтар били. А, меха үппүтти. Меха мне подарок үппүтти. Принять подарок. Дя, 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 дя. О, пять восточных коробок үппүтти меха. Е! Красавчик! Дан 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 дан. Пять новогодних коробок, восточных, восточных, восточных коробок. Е! Ву! Всех с наступающим! Лайк баттан! Дә, оскуй. Тоқта. Ха, пояс бәгәлләде. Бидин Гарри Поттер курдук болар гыным. Мен Хогвартс Учуталы курдук болар гынным. Подарок бә кәл дә кәл кәл дә кәл. Дәр пять восточных коробок. О, тоқтары. Дайсон эти истины 5 РД2 и Суоламы Кынан. А, скивал. Ағарда, Дайсан ити истин ағарда икки суолламыккынан диэбит. Дайсан барды биһиэхэ. Дайсаннах скивал алараңы тыскаваллар. Аллараңы тыска баллара. Эҕэрдэлээбиккит да? Ага. Ото стримҥэ эҕэрдэлээтэҕэ дии. Да, перетащи на Ага, давай. Ага. Ийэтэ түргэматык. You were moved. User joined your channel. Дайсан дороба. Так, манна туох ыыттылар? Туох ыыппыттар? Дайсан итиистиҥҥэ эҕэрдэ икки суолламмыккынан диэн скивал ыыппыт эйиэхэ. Эҕэрдэ ыыппыт. Ону этээрибин киирдим. Мм, стримне олоробун бу. Хэп, ча. Айо, кими хаайан ыраат? Тоҕутталай. Через донат эҕэрдэ. Дьулус. Оу. Бүгүн уол оҕо төрөөтө. Ээ, сөп-сөп. Эҕэрдэлиибин. Толору дьоллоох доруобай уол буоллун. Өссө биир хака бухатыыр. Хака хака уола бар бар буолбутугар. Оҕон хуйбаккан оҕон хуйбаккан оонньуулар онда. Аа? Туох диэтэ? Аа, сөп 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 сөп. Эф эф диэ. Чэһэп чэ билии үһэтэ кэккэр ким Макар, ханна баралла? Барбын. Аа, блин, блин, без восточной бын арыйаем. Өссө төгүл эҕэрдэ дейсен. Красавчик! Бахтам алта. Хаһан эмит көрсөн. User joined your channel. Все. Здравствуйте. Хаһан эмит көрсөн шоулуохпут диэн истэхпинэ тырк Тырк бараалы түргэн матка. Чар блин, хит туохтарбын арыйаһым эрэ. Хух, блин көрөөн эрэ. Десятый уровень Chieftain кэлиэ, уонна туох кэлиэ? 27-9 ранний кэлиэҕэ. Арай оннук иин кэлин түһэрдэ. Бак буолаала. Чарыйахха. 110, 100 тысяч серебра, 250 золота. Ну, украшение, украшение. Танк, танк, танк. 500 золота. О! Е! 60 ТП стиль. Самый мой лучший танк. Да ладно! Мен басташты. Арин, Арин. Да! Во! Да, 60 ТП Левандовский туга 3D стиля. Хамай он танком. Хамай мой любимый ТТ был танка. Да ладно. Өссө блин, өссө блин есть есть туа келер була. Улахан улахан махта. Так, өссө арыйан иһэм. Тохта бастан көрүм эрэ. Ух ты, да ладно. Вот это уже, вот это что-то, это что-то невероятное. Лайк за это! Лайк за 60 ТП Левандовского. Чокка танка бу. О, дружба, дружба! Дружбалаах иин уолаттар. Саас маскын адыйдаққыт нейне тәрин. Мас эрбэтэргэ тиэр дружба улассык сеп. Бу бу баахтаах. Бу. Биэдэрэлээх. Били ханна эрэ игэ баран иһэммит туалеттаарын гыннахпытына бу биэдэрэ паар. Оо, пахай бу биэдэрбити уже туалеттаабыттар эбит, маны ыраастыахтарын наада эбит. Угу. Бензиннаахпын, бензин надо да. Бензин. Эһэлэркэ буттан. Батта. Оны көрүннөрө бу туохтаах. Чоккай. Били маннык били били би били би карта барды битте. Берлин диэн. Онно били хөмөлөттөр көтөллөрүнэ баха көрөбүн ди. Жа билигин манна би киһин олорда эбин ламмын. Кстати, казарма бар, личный дьоннор бааллар. Олор да онно хөмөлөттөр па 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 пам. Битте хөмөлөттөр бар хуллааллар. Киһин ербетигэр оны хаксырга курдук мэһэйдээбэттерин курдук. Так, өссө биир бүлүмөттөөхпүн. Мгм. Так. Она туохтааҕый? Хай бу тугуй бу? Тугуй бу? Что-то... Что-то... Отвертка туга быһылаах. Отверткалар ууллууттар. Если туоххут эрэ мебельге да дьан буоллаҕына миэхэ биллээрин. Отвертканнан арыйахпыт бу. Хостоотум даҕаны этибиэркэ арааһа барыта баар. Бу. Так, бу оттон бу таас э туох ажатар били хир хир хайыырытабыт да. Угу. Бу дуора маскировочный сеть быһылаах. Палаакка ду. Наһаа кумаардаах сыргалаах буоллаҕына манан ылан бүрүнэ эһэбин. Онно олорукка эп диэбит курдук. Можешь жить. Аллара атын көрүөххэ. Так, так, так. Вот это, вот это красота! Примените выйти, конечно, примените выйти. Сразу. О-хо-хо-хо! Маннык буолуохтаах этэ буолла дии. Маннык буолуохтаах этэ. Вот! А! Красота! Ляпота диэн буолла. Так, өссө диэбит. Махтал! Скивал. Махтал, махтал, улахан махтал. Дьэ, өссө. Ху-ху-ху. Давай. Тутум! 253 дня, дня премиум аккаунта чара. Ото бу түргем анимацията хук карьерлар өп. Өл инде жиктибат асты хукпа. Маны кыныка. Хап. Во марыңа тоны кыныктатым. Ким даһан аппата. Ок, кок, ПЗ 50 15. Чё за, чё за, чё за ПЗ? Кыркы үрөйнах танка да? Атыглырга надо было, серебро надо как раз. ПЗ, ПЗ, ПЗ диэн аттаах. Ханна баар үндүкам? А бу кэллэ. Ок, үһүс уровеннаах. Пим-пим-пим-пим! Мана тыылыыбыт. Хаччы буолар манна тыылаатаххына. 110 тыынча көрдүбүт почти 200 200 тысяч серебра. Меня серебро как раз надо. Очень-очень надо. Ап-ап. И падам! На тебе! Диэки курдук. Угу. Так, дальше ребут. Эмир үһүс уровеньнан ньааппын үлэһинти атыылыыбын. Миэхэ серебро как раз надо. Чэ давай! Оо, халлаан күөх буолла, туора кэллэ ноко. Э, ох. 500 тысяч серебро. Хардыгай его? Да ладно! 2 3D стиль. За 5 коробок 2 3D стиля. За 5 коробок 2 3D стиля. Хорош. 140-й, красавчик, 140-й. Сейчас подождите немножко, пару минут, 2 минуты дайте мне, хорошо? У тебя, Макар, что, интернет вылетел? Сихмет! Нет, я И здесь. смотрите, опять этот песек, песек, пока. Горишь. Опять этот песок, везде бесконечный песок, а на броне вот яичницу жарь. Туар-туар капытя, короче. Не. А, я на втором аккаунте сижу. Жду Говорю, он на подарок, 500 тысяч серебра. чтоб О, открыть ха-ха-ха. на стриме. Скивал. Ну ты баттах, баттах подарок ведь баттах. Үс 3D стиль буолла нигынан. Игорь Тихоновка уонна Скивалга улахан улахан эҕэрдэ. Уон, а, уон коробкаттан үс 3D стиль арыйдыбыт. Так, Хаччыбыт элбээтэ, сижу, галдаабыт сижу. элбээтэ. 140 бар. Это добавим в тебя. А, ты уже у меня уже в друзьях. Чулустана добавим тоже на втором аккаунте. Угу. Сегмент. Бэйэтэ маннык этэ. О маннык буолар. Тоҕоллути апа. Холобура. Ап. Ага. Короче, бу туохтара эппиттэр. Угу. Так. Ок-ок-ок. Эмиэ бэйэм да таххан тыылыкпын сөп буолбут. Калашников. Кыыс гуолукка дэһэп. Буолбут. Парашют тутуох тубыһылаах. Үөттэ санаайахпытына. Папай, Паң! А? Выпил? Угу. Кого? Чоккай. Алкоголь, что ли? Во! Да. Не. Так. Өссө коробка баар да? Почему? А бүттэ. Не, завтра. Все. Не, сегодня не. Ну все, погнали. Игорь Тихонов уонна Скивал улахан махтал. Красавчики! Зайду. Сейчас А, я, ребята, а. тогда переобучу экипаж на маусе, а то чуть неправильно у меня тут. Давай, давай, ага. Делайте, что хотите. Нормально все. Тохтара. Кимиң қара? Ыҥырабын да игин. А в онлайне оқын не Сейчас. пока что. Блин, и... бу баса камер кэлэн А, хорошо, хорошо. Дьэ, баар подарок кэлбитэ буолла Киирэн көрдүм. Сайка да оҕонньуга да А. Так, жар жара. Так, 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 так. Бои тащим, бои тащим. Лайкытын баттан доҕоттор. Э, шуккин хады. Ата иирэргин нымбытта. Коробканнан көмүллэргин аммын иирэстим ә. Иирэстим, иирэстим. А, User так, joined your channel. так. Дейзи дорообо ыл утуй Короккыттым ноко ары ары баччаат буотах ноко оннук эбит аа баччаат буотах французскал ты ами де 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 аха тохтоо билигин ыытыам эрэ бу чааппын ааҕаларым ото таҕас онлайн олорор так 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 изи катка апа Баччаат диэ да диэ барыларыгар кэпсээтэ. Дьэррэ диэбиттэр. Аһаа, маннык буолбут. Эх, көрдөө, көрдөө. Айуу, быар быстаары гынна, дьэ сор. Ылты дии, ээ, уоль. Баат буотах, баччаат буотах. Хуу, хата, ини бу Ими бывает в жизни огорчение Восток 69 ыыппытта диэбиттэр, миэхэ эмиэ бэлэхтээн эрэ диэбиттэр. Ити чоройо сылдьаллар дыым игин скивалы ыҥыр диэбит. Хан хан в смысле ханныҥ арабыный? Бэйэм билэҕин ханныгынан бараргын. А, хох хох хох. А, мин билигин хайым. Мин билигин Левандовскайдым. 3D стильбинен. Онтон 140 Сейчас, ча. Папай. О. А, мне подарили только что а, на стриме, короче, 10 коробок. Из них, короче, выпал у меня, а, выпал у меня 3, а, 3 3D стиля. А, это а, Левандовский, объект 140 и AMX 100, 105 этот, который ЛТ. Ну-ну-ну, французец, ага. Да, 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 вот 3D ну, да, стиль. Хорош. Но... Кто-то выбивает по 40, по 60 коробок, ничего не может выбить. Но... А за 10 коробок а, 3 3D стиля это много. Ну я тут тоже э, где-то с недельку назад взял 5 коробок китайских и сразу Мгм. выбил на третьей бизона. О, красота! Макаронника. Ну, то есть итальянца нового вот этого. Сейчас мастер сделаю. Мой танк уже... А мой танк уже сам будет стрелять. Сам. Играть буду без мышки. Могу даже а, а, монитор свой вырубить. Отключить. Папай, возьми танк, поехали. Сейчас, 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 сейчас вот добиваю. по- Экипаж переобучаю. А, дьон табахтыкка да хеп болла. Тоҕо үчүгэй бэрдэй ноко. Тоҕо үчүгэй стримнаабытым а? Мин дьигинэ билбэһэппитим дии. Туох диэбитим а? Ча быһылга стрим бүттэ быһылаах арааскыта инди санаабытым бүгүн бокуой суох барыам инди санаабытым. Онтон ытаарыммын киэһэ маарын оҕобор подарок ылбыппыт көрдөөн хайаан табаарыспынаан. Онтон оҕобор тиксэрэн биэрбиппит. Онтон дьиэбэр кэлэн бараммын утуйбутум. Киэһэ аҕыска кэлэн бараммын. Уонна уон бииргэ турбутум. А, как раз кэргэним туохтаан кэлбитэ. Туох этэй? Туох диэн бырааһынньык буоларый? Үлэһиттэр. Корпоративтаан кэлбитэ. Онто турбутум, онто туран бараммын. Хайаабыт кии, стримнаабыт кии дуу, уох дуу. Онто хата түһэн бараммын. Ээ, чэ онно таллайан баһытыам да чэ тураммыт хайыахха стримниэххэ баар баҕар үчүгэй хаҥа дьыл буолаар турдаҕына үчүгэй донат кэлэ алыы хайа алыын диэммин чэ ладно хайаан көрүөххэ стримнаан көрүөххэ диэн бараммын стримнаабытым онтукам көрдүгүт да бу донат үрдүр донат өссө биитин 10 коробок 3D стили рад всем спасибо жестко үөр олоробун испэр Таспар эрэ таһаарбаппын ити. И то таспар таһаарым была. Так, ну все, я переобучил, едем. А, конечно. Эх, это явный была, дедереген мамын минуталы. Левандовских. Ну, утяжеляемся жестко, значит. Конечно. Медленно, но уверенно идем к победе. А, а, Макар, Макар, Макар. Эн туох да, эн туох да. Туох атай да. Ити Левандовский эн туох да. А, 3D стиль да? А, нет. Эй, пакай. Ачаа манна турбаазаҕа биһи бэйэбит хэрилэһиэхпит. Но мин стилем ГКшный за, за 8 тысяч Э, очков. да, скивалыҥ ыр диэбитти. Ханна. Не, нормальный стиль у него. Ото взводка, взводка. Нормальный такой прям. Оны хайда кынабыты, хайда дикти бар дебет да. Эме дагана. User was moved to your Скивал. channel. Знаю я там по дороге Да-да-да, одно Макар, место с вы? офигенными циркулями. Ким ара ыҥыр диэбит. Зотка кими ыҥыр? Бу скивалы да. Аа. Мин Зоханга питим ыҥырден. Ага, тан бу ахтым ахтым бу билигин агай. А. Ото оны Ото бит После этого боя. Эс Макар хох кирбэппин ба. Ну, отон Отон кыртыкка тэйэккэ бии киибит билибит даҕаны хайыахпыт хэп. Хаддар нукунабыт да хаддар дьикти баа буолди. Хаҥа дьыл буолаар турдаҕына некрасиво буолаалыы ди хаддар. Чээн бүттүҥ биһи бачча кэтэспитэ да бар. Эх, отон нормально звукутугар ким эрэ хох була киирэн ба. Аха, сеп, аха. Ити туохтопу резерва курдук сразу. Ой, резервист. Чэ. Аха, махтал так, өссө төгүл. Чэ. Аха, за коробки. Барбын, барбын. Кэтэһэн. Аха, еще батык тиэбэ, били отор көрсөкпүт. Бүгүн бас. Сидим. Я все еду, еду. Подождите меня. О, пошло-поехало. КВЕшка когда? Э, Едем, мана едем, едем. фугас иттен ман барыахха. Село На дискотеку. А, Артабат Так, загрузилась в Маус по полной. Пам. Можем в поход ехать. Блин, ну три артовода как-то. Нет, Та- давить, давить, ребят. А, да? Давить, давить. А, хорошо, я за тобой погнал. Задавим их числом, если не силой. О! Ага. О, дьэ, киһи көрдөҕүнэ сыдьаалар Ну, Великий цепь слетела. Это вы. Это вы. Начали Хайа, хайа, как-то хайа, не хайа! очень. Хара, хара, хара. Отступаем, да? Всё, Или что? За папкой едете, какой отступаем? ну. Закалка Давай, давай, работает. давай, давай, давай. Сейчас смотри. Лылы баран сбеченер. Стеклят меня. Лани металлы, тараза. Ага, Артака, да? Иха! И через верх. О, поедешь. ОМОН, ОМОН. О, нет, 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 нет. Ту-ту, ту-ту, хоп, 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 хоп. Шутка. 3D стиль туһалаабат эбит танкуйдур бар. Дьаһааты бар таалар ко зря бардыбыт эбиһи. Что-то все печально. Крик ходовой. А, на, а, а на гусле он? А, нет, уже нет. Убил я четвертого. Угу. А, ну блин, мин артабыт жестко хире. Во! Хорош. Хорош! Нормальде! О, нет! У тебя на Не хорош. Hadi бартаалар тоҕо баалларый? О, вот как это так, как это так? Раз, гусеницу натянул. Hadi үс артааҕа манна онньуохха сөп. Рули! Арту убил, зарезал. Пойдет. О, Челлендж, челлендж. блин, тайп а, на, фу- а, на фугасе, да? Бат, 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 бат. Не знаю. Ребята, спасайте, спасайте Мауса. Да. Во-во-во-во-во. Бат едет, бат едет. Щас, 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 Врывается на щас. Меня. Я умер. О, ну все, Макара заберет сейчас походу. Сейчас пойдем Да ладно, Пошла. меня арта забрала. добывать асфальт. Хорош. Живем и хилимся. Жохан Поханс устраиваем. Но... Ар- Че, бачат на КДшке? Ваня? Артоводы зло. Показали мне, что к чему. До бата сливать быстрее. Там Са- еще леопард есть. С артами мне вообще не везет. Не прет. Ким ким урун хайдым я көрү кара. Э көстүбэт эбит да? Э тохтара? А вот она, артушечка. Көрү бу сүз бион тоотоду арттаалар йоккалар. Дьар уолтар көрүөххэ. Ничего, ничего, не такое мы видали. Минус арта. О, вторая арта. А, уже третья арта. М. Хаһаҥым Пад, хаһам едет, кыччаал пад, бытин пад, да. пад. Уехал. Ол уже хаҥата. А лайкын баттан доттор. Не попал. А куда я стрельнул? Что за фигня? Взорвался лево. О, хотторуктарын да хэпэ дигинэ. Э, ох, это. Бу балар да вигыныхтарын надо. Айо, мааһы көрүҥүтү мааһы. Ай, миэхэ. Аһара улахан дии туга. Миэхэ эмиэ маннык 3D стиллээхпин мауска. Гына мааһым суох. Хаһан баралла? Не идет. Туйды. Маус, ты похож на космический корабль. Вообще не говори. Ту-ту-ту-ту, мы все связь. О, бабаха, порт не едет. Бесплатный спутник. Че, папай, сколько накидал? Дараоба Захандюлус. Клан против Алексея Егорова О! Буэлар. Три реванш Карбакиоха Столовая танковал Алан. и Атакир полторашка Кену за Сарудуах Пумба 5 Арбитым Радио Делгун Дед Мороз Он на Контрастрайк. Так, а Василий Егоров, Ой, 150 еще рубчиков. одна Красавчик! еще Махтал! один стрел. А, я не От успею души. доехать. Улахан улахан махтал. А, Должен, должен. Подарок себе куплю. ОМОН, Здорово, Хотя бы. Захан Дюлус. Хахан против Алексея Егорова буолар. А, а, Третий реванш көрбөккө хааллым. Да. А, Ну, повтор бар, а, если что. А, Ити каналга. Стрим бар. Hatta потом. А так күнүс Сейчас сордуохпун, хордуохпун баҕарбытым радио долгун Дед Мороз уонна Контра Страйк. А, били кыһын тымныы эрэр дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэн. Киинэ курдук диэ. А, сеп сеп сеп. Билбэтим ээ. А то уже реванша не будет. Гынан барын би 2021 сылга туох оҥоруохтаахпыт. А, январьга туох буолуохтаах. Ылтыннан төһө на свет оҥорооһун диэн. Могу, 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 могу. Ылтыннан ким төһө аза свет оҥорор диэн. На 680. Шикарно. Уже 2020 сылынан мин хотторбут Отметка в буоллум. плюс 2020 сыл уже 93,5. с нуля аҕалыбыт диэбит курдук. Бач! Блин, ну почему вот, блин, меня убили-то? Ёпастре. Эх. Тащим бои медленно, но уверенно. Я танковал артоводов, поэтому мы выиграли. Как бы арта а, на меня работала, в это время вы дамажили. Польза, польза. Первая степень. Пока. Ты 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 Думал, мастера дадут. Так, өссө барыахха. Друзья, аҕалбаппын доҕоттор. Бу бу барыта били били кылааны мин дьоннорун ылаһатыыбын. Бу манна буккуллаалабын. Билбэт дьоннорум баар буоллахтарына. Өлүһүн билэ акаары баҕайы. Били приглашайдаамман барыларгар ыытаһабын. Били приглоспут. Ол иһин били аны билбэт дьоннорбун иин хайа эспэппин ылбакка буолаһатыыбын. Чисто ман друзья бар били чисто статистары иин кынаһатыыбын. Ол тоҕо диэтэххинэ били бэйэм хата оонньообаппын илиһин. Понимаете? Туохпун таһараатыбын статистикабын. То уонна э, мин в основном а, даже а, даже кланнарбын кытта даҕаны биирдэ эмит эрэ оонньуубун. Тоҕо диэтэххинэ мин э, мин в основном соҕотох оонньуубун. Или сорох күннэргэ э, а, э, эр эр көнньүн оонньооччубун. Отой түүннэри. Хаста чаас. Ол вне стрима. Аны өркөн стримҥа оонньуон баҕарбат. Кини били вне стрима взводтуур. Ну, короче, куда бэһиэлэ киирсиллэр буолааччылар. Уоран устуохха да баар эбит. Гамаһа билиэ хуа диэммин хайааппын. Устуаппын. Танки грязи. Бэйэбит анекдоппут элбэх онно. Чистый танк, вражеский танк. А, без обид, друзья. Просто, били, или друзьяға принимай да эбит. Били хаһаннар друзья принимай наха хаһа курдук буолбута. Ныр элбэх киһи бар, Рос элбэх киһи онлайн оны биирдэ кини билбэппин. Он билэр дьонугун иин хайатын көрдүһэ гарин куһан баҕайы. А, блин, лыкпыт. А, скивал. А, папай. Еду, ребята, еду. Не-не-не-не-не-не. А, слушай. А можно нам это? А после этого а, боя а, взять одного нашего а, братана во взвод. Берите, конечно, чё. Он этот, а, он, короче, а, задонатил. И друг Макара, и, короче, он, он долго уже а, как бы просится. Берите, берите, конечно. Угу. Спасибо. Поехали, папай. Поехали, да, пацаны. Куда тут? Тут только давить фланг. А, бу кэнтэ лыппыт скива. Не, кынытар меха. Баргын Семка. Давим, давим. Давим, да. О! дальше. Да ладно. Нет, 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 Кранбаген выходит на меня. Отверстие и в баке дырка. Поехали, папай. А, блин, ну как так играют так? Э, ёлка, семелер Э, пока өллүм бүттүм. Мин өллүм быһалаах. Раненый КД. Ха. Пробитие. Живи. Вместо 3D стиля мне мозги вы подарили. Мой 3D стиль не тащит. Мозги бы мне надо подарить. В коробке. Мозги для Зохана. О, леопард, леопард, Макар, аккуратно. Блять, не стрельнул. Хорош. А, добро. Хорош, хорош. Ой, да как Поехали. Поехали, поехали. За ОМОНом. О, леопард мин көрін тұрып бітті көрі Кай был, откуда фугас? Так, я за леопардом. А у вас такое бывает, что вы, а, что вы а, стреляете, а оказалось, что у вас, короче, заряжен, короче, а, фугас. Хотя вы не, на, а, не нажимаете на коробку 3, например. Ах. Баг, что ли, тогда? Жестко бахтенник канарди. А ты умеет дать генератор. Подарите мне мозги. Подарите мне мозги. Мозги надо ведь, Миха, мозги. Топ я... Ай, ты леопард, ёб твою мать. Без мозглы olsa Когда дейсим туда кынар барал бутым бит олар. Та хотя бэм командам кенди битеттен хайтлар хайтлар болу өте. Вроде польза бар гынан баран. Бәбір бәбір польза да понимаете? Общая польза деп көрдік. И семі кенди битеки бәдін көрдік. Отвлекайдыбын. Оны бәм зато урон бәт алабын. Так, ушко 62. Бо мен того мен тагыстым эме. Тура тура ту бу Е5 отой. Здесь только рога. Хо, бүгүн барсы биир да бойга урон оҥорботум ээ. Бүгүнү быһа бойдарым барда по нолям. ВН8 мин жестко жестко түһэрдим быһыылаах. Маус кэнниттэн барах. За тобой, за тобой. Есть где спрятаться, да? Да, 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 да. Ты моя стена. Дорога. На тебе, по мордасам! По мордасам, голова, жопа, голова! Тут не только позвонок, но и всякое могла пострадать. Ну, твой дамаг, мой засвет, нормально. Но... Дьаабыт. Дэмкаҕын баттыыргар ити таарыйаҕын фугаһы миэхэ эмиэ баттанааччы. Аа, буолуо даҕаны, буолуо даҕаны. User joined your channel. А, папай. Ага. Ну давай тогда до встречи, да? Хорошо? Давай, давай, конечно. Ага, потом ага, кидайте, а, а, хорошо, хорошо. Если что. Да, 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 да. И спасибо за твои бои. Да, за ваши тоже ништяк покатали. Угорали так. Пригрол э, скивал. Э, так скивал баргын да? Ким киирдэ? Скив... А, ити туохтар ити туох ыттым приглас ыттым. А в друзья? А, а, во, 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 джабли. Что это? Все, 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 ыттым. Билбастан друзьяҕа ыттым, онтон ити онтон биирдэ ыҥырабын. Дьа, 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 дьа. Хан уол жесткий кем-то, 58% побед. Лошара. Не билбэтим, билбэтим. Гаман билин колочуккун бу. Елор уотар баллар ба. Эх, это явный был. Явный был. Лайкта баттан доҕоттор. Изи танканалары? Ладно. Улахан бытаан танкаларынан ньылар Понимаю. User joined your channel. User left your channel. Зухан. Аха. Донат тиийдэ да? Тиийэн, тиийэн, тиийэн. Махтал, улахан махтал. В смысле маарыҥы донаттарын таан да? Барыта кэлбитэ? Тоҕо билиҥҥэ? Хаҥаны ыыттым. Ой, уох, уох, кэлэ илик. А, билин кэлиэҕэ, аадьу, ити сайт инник гынар. Аадьу, хай, хай, туохтааччык, истээччик. У, Жири бити сразу точно иду барахтая. Явка Тирдис тибин көрүй. А, Жека. Көрөбүн ээ. Хадай уол. Жесткай Мин бэлэхтээбит силим дите. Но. Мозгаты мне бэлэхтиэххин наада миэхэ. Диэн баар. Кытаат, кытаат, кытаат. Мозгаты мне Так, манна бара сидяхпен. Сокровенное место для Зохана диэн бар манна. Макар. Поддержкалары? А, ага. А, мин упарываюсь сюда. Харразу манны хирен көрөрүн. Харразу барабын, ага. Вот Бу хачами манны поджимна. Да, ты поджимай. Да это хайдах ити туох дииллэрий да. А так точно диэни мин бапша таамматтааппын дии. F5, F5 бар, так точно диэн. Аа, сөп сөп. А тоҕо эстер диэммин уруу турукката көрдөөтө көрдө. User was moved to your channel. Хэтте хылыбыһа көрдөөтүм. Оо, дьэ кэллэ. Кэллэ донатыҥ. Дискорд. С наступающим. Так. 100 рубчиков. О, Монастырев кэлбит. Э, о, атын киһиппит. А, Монастырев 100 рубчиков с наступающим. А, Монастырев, улахан улахан махтал. Ис сүрэхпиттэн, ис сүрэхтэн. Иэн туран. А, махтанабын. Мен бүттүн көрөн. Все, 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 все. Спасибо. Махталитет, комитет. Channel. Это, блядь. Ах ты. Дорогие. 277 хернер. А, Жека, иди пазик. Тота мин накыды жабынаны. Снарядом как. Я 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 я. Ома наха тутуллар хинник таҕыстыннар өссө бидде. О, первая тышка есть. На тебе, по мордасам! У кого... А знаешь, в чем сила? Вот ты думаешь, что сила в деньгах, а я вот думаешь, что сила в 3D стиле. У кого 3D стиль, тот сильней. Ха-ха-ха, User говорю. joined your channel. Тортики я бы так не втер. Блять. Шучу. На стриме нельзя материться. Так. Пора за фугасы переходить, что ли? А ну-ка надо, бидде там бара. Так, пазик едет, пазик едет, пазик, пазик едет. На тебе по мордасам. Это да. Пазик Ыттым, это да. ыттым. А, хуох, хуох, пока дер. А мехор я маннык. Пазик это да. Хуох, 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 пока дер. Хорошо. Китайбин. Ыттаҕан А, ыттаҕан этэр. Ага. Тата фугас иттемере. Так, пока что беха, Марта, все Беда. нормально. А, изи. М? Так, Бар а, а тортка ким барда? А, леопард барда. Бля, насрал. Текел таас, таас кытаат ноко. Кытаат, кытаат. Кел, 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 кел. Захан торту көрін да. Торт келді. Кенвек скивал торт. О, а, э, хэп, хэп, а, блин, онны кайпытты. 277 лыхана, 277. Ага, блин, хиплин таастым. Итте жабын. Меня пробил. 277 точно, блин, лыха надо. Ыллым. Икки күндө, икки күндө кэтес тулуй. Не пробил. Ыллым. А, шикарно. Она, блин, тортилана. Ылым, ылым, бэйм ылым. Ах, жабын. Да, проиграй, давай. Үчү, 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 хин хинни конья. Проебай дама, мен урон хайтлым. Эй, тохто, өлүмө, умятым. Ты, ты 35 Мгм. Тортила ДПМ на олихин бастан кейин ыллым. А, Жека Сарян бу бу ким якым эле хөрттüm. Пазик барды. Скорб бар, скорб. Редхот ебаный, а. А, блин, сыгатастым ты скорпион, ёлки-моталки. Ну как же Скорб так? А, ага, блин, тастым хәтта күндә, ал 5 күндә. Бу будет шигнах надо. А, блин, анык сахаллы. Блин, хандык инде капа эти туха. Эти тух туппаккабын. Барды еще еще. По хп нормально. Угу, угу. Так, мин базы декке барыам. Айо! Жестко такой не даже. Вызывайте скорую, идем. Ок-ок-ок, на тебе. Танкую как боженька. Надо вигн мара. Спокойно. М-м-м. Будет шигнах кайп. На тебе по мордасам. Хоххан манна Э, хо, меня кэлимэ, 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 бэйэм өлөрө. Иннигин. Критуру. А, блин, хатыны кыллалым да. А, окей, хуох кэллин, кэллин, кэллин. Мин олоҕум элбэх. Наоборот кэллим. Э, шутка, шутка, тохтор, аны, аны манна пандера кэлбит. Пробитие есть, боец. Артайды мен. Вызаны өлөрөх надо блин. Қайтерін амбастан. А, да блин, хата буллум да бу. Э, баллым. Вон из машины! Акары вылахпын да, қас туруны сыға сайтластым. Бити ташигын ықпын сәпәті. Алта тыңча хайдым гынан баран. Вызыны эрдеттен ылықпын сәпәті. Ити сыға тәстим. Скорпионга ме, это скорпион сақалын хем бибитегер өліп биттері. Ити вызына карабатык тәстим. Бастаңыттан путемитолы өлүрүктәтим онна. Блин, мог 7к накидать. Челлендж сибите духту. Челлендж уох. Хуох туох тени? Терик десе. Одан атын келелик. Монастырев диэн ыппыта. Монастырев эн буотахпыт да? Ох, Ага, ага, атын Пока кэлэлик. Да, Дилстан. А? А? Билигин никын скрывайдаммыт никкаранна Мачо Мэн диэн никтан оняук. Мачо Мэн да. Ата баттакмын кырттарбытым али. Ароны бүйін баттакмын кырттарбытым, но... Оли инти мат... Олин бу бір чувствует. Золандай 2016 броня статист. Он ногами простой Скивалкина. Фантомасов один день. Фантомас. Кэтэһинэрэ. Угу. Э, билин сосор койбун каян көрөмөр, ылан көрөмөрө. Терди стилляга. Өлөккара терди стилбитим. Бач! Бу 140 бо мастер мох, 432 мастер хуох. Есть тоҕо хуох, есть шестка хуох. Мин баарын ыппытым не. Супер конго хуох. Дамага. Эй, донаты. Бионса ковай за артуда. Вообще. Э. 100 рублей за арту это барын. Челлендж. Аа, аа, Ким да толорботаҕына. ол кэлбитэ. Мин арта өлөрбүтүм диэххэ. Ким өлөрбүтэ? Мы стрим пасли. Оһо өлөрбүтүм марын бу эн бу бой инне киирэн нина өлөрбүтүм биир артаны. Уонна Так, папай так. өлөрбүтэ биир артаны. Тоҕо кэлбэтий да ол донат кыдьыктаан. Интересно, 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 страшно. Ага, степи мен өлөрбүппүн арта. Артабаат. Дикти битти. Да. Челлендж был на Зохана. Ну, челлендж был для Зохана. Мары биир артаны өлөрүхтээх эбит Дьулустан. Но Баччаатны таатаан тухтаабатаҕым дии. Хатаан баччаатны тыылыһатаам хаатыр үтаабыт онно примерно манан баар диэммин үчүгэй бааты дьиҥни көстөр этэ гынан баран тоҕо эрэ билбэппин хатамматаҕа хайда эрэ. Никпин хард кат хард катка диэхпин наада. Били, ну если тебе изи буолла миэхэ били барыта с трудом кэлэр ди барыта ынырык ыараханнык. Ол иһин хард катка дии. Полная противоположность. Так, манна да да 140 война. Центрга барамын дуу или? Центр барытын О, кэллэ. Ханныгар донат кэллэ. Пам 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 пим пам. Battle Go. Топ дам 500 рублей. Э, дьэ кэллэ, дьэ. О, Тугар тугар диэн кэллэ, дьэ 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 дьэ. Билин ааҕым эрэ скивал, тохтоор билин. Оо, дьэ бу. Арта пом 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 пим пом пом пим пам пим пом пом пам. Обидеть манан барбата. Все такие умные, да? Все киберспортсмены. Интересно, манан бабатлар биирдэ тыас. Бары өйдөөх баатыйаштар эбит. Э, исем уже барбыт эбит. Тоҕо эрэнэго, түргэнэ. Түргэн один страшная. 2-6-0 уже. А, Бигин уже поджинал. А, батл диэн тугуй да, а, Жека? А, Battle Go то, а, топ дам 500 рублей. А, топка киириэхтээхпин да? Топ дамаг. Ото блин, топ дамаг оҥордум. Э, блин, эрдэ эрдэ кэлбэт буолла ити тугум. Блин, алта тыһыынчаны хаайбытым дии. Ёлки-маталки. Тоҕо маарын ыппыттыгын дьэ кэлэн кэллэ. Ёлки-маталки. Маарын били алта тыһыынча блин аайы оҥорбут буолуохтаатым уже. Блин, оҥоруй Аа, аа, да блин оҥоруо ама. Тэһиттээҕэр элбэҕи топдама. Э, хата явно булла дии. Карте, да? Вот билигин буолбакка а ити за стрим ду или биир эрэ бойга да? Хотя бы сколько попыток? Хата Степ тохтехныгын. Мин да. Пять попыток. Пять попыток да. Наһаа элбэхти. Давай три тогда, три, три. Троица. Үс попытка. Троицу. Еще давай. Сөп кыйда сөп кыйар ба. Че? Подарок данные, Ах ты вонючий говнюк! На 105-м Айка, ах вы гад... Топ да... Эй, Макар бы ты, бля. Макар бит. Туох Макар хайабытый? Макар кыйда Макар кыйар ба. Үстэ топ ыллаххына Бес коробка ыытабын дии курдук. Да. Биирдигини изи изи А, мигин артаалар. Баалларын көрдөрдүлэр. Ханна баалларый? Э, хуох, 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 просто барбыт диэн. Бу карта барбыт диэн көрдөрдүлэр. Каскалары мен киндери светтан хаян кырбын. А, э, хо, билин көрөккөм, хо, билигин өлөбүн. Ону көрөр гыннаппын. Указканы көрдөрүү ханна бааллары. Хо, билбэппин, билбэппин. Именно билбэппин этэ. Буллахтар хеми билэм ханна бааллар. Хуот мин көрбөккө хаалаллым, көрбөккө хааллым. Ол эрэ тугун ханаабакка сылдьам. Человек же рак, понимаешь? Ему можно, мне можно. Это не изи катка. Это хард катка. Хампутehen баран рискую. Так. Ок, Хабырыыс дохан кэлин иһэрне эҕэрдэ стримнэр бэртэр. А махтал Хабырыыс. Эйигин эмиэ эҕэрдэ кэлэн иһэринэн. А лайкта баттаахата киирбиччэ. Я прикинь на тысячу разбился. Жестко. Это имба. Я просто жесткий. Табабаха өлөлүкпүт. Бу манан турара буолуот явно. Көрү майгына пупун дии. Хойтан көстөр мэ. Көһүннэхпэ иэдэ. Арта өлөрөр. Биир, икки, үс. Ох. Бля, да мак, мен хоттордум диэхэ. Я платить буду походу. А, Зухан. Тут? Я его меха барса дамагым ох. Хо-хо-хо мин дамагым ох. 900 эрэ бар. Да? Аха. Мин вообще ноль. А уонна тугунан сылдьабын. Уонна туох сылдьабын. А шотна сылдьабын. Арта көдөд ок ок ок. Нет! Нет, нет, нет! 279, барке, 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 нет, не приставай! А, бары, бары! А, сука! Блядь! Кутталбыта тааска иҥин буоллум, елка, кэлин алыкта этимэ спокойно. 1180. Зохан өлбүт. Алло, алло, на, тыһыынча, тыһыынча, тыһыынча сүүс аҕыс уон эрэ. Рата скивал аркайды олора дары урон бета хайбып палакмын дары. Хантан де бир взял. Чё, чё. Кадынник йокет ким абаһы тастыр Скивал хас коров каридын. А, ноль. Э, бегара рибатын да. А, 45. Э, бар түбесте. И подарил. А? Ну, пацан подарил. Э, бар түбесте. А, Жека. А? Түбесте да барта. А, бизон түстэ там. Хуйня, муя. О, бизон түспүтэ да. Гысор түспүтэ да, оттон гысор, гысор түспүтэ да, гысор. Кто Айдарма? Потащить. Помогите тащить. Угу. Бизон попался. Нету Гасора. А. Ох, Гасор түспүт Өлбүтүм ин диир этим. Уол оонньуулар эппитэ. А смысл икки коробкаттан түбэс. Басы икки жүз коробка түбэс биле танка. Ох, бүтэк бүтэк төрдүн беске түспүт. О, зря, зря. Арта алла. Иди. Арта. Көстө алла. Бах. Но... Соку уйгайдылар да. Бастыгы слив. Ага. Үстәкә яхтах битти. Ага. Үстәкә бик миген үстәкә бик бес михакалар битти не? А, в смысле... Эйгин лыхтак битте. Үстә? По урону да. По урону. А, сәп, сәп. Сыкыны кайдагым жетті. Икки тегинче уроннах. Но, мия тыгынча сүүс. Да, была на нятым бубойка. Паша. 2-6-0 просто так. Урон бардым бедин бах. Мети, а, мин, мин сразу... Хата сосур койынан барабыдым, деп лените. Раз бибидим толлар. Хамай дымакты танкалы изохан. Вот, оны мин, да, да, блин ылым. А, блин ылым, гынан баран. Ети туох тен этебин. Туох тен эте каби. А, мин сосур койынан оонньолор докман бидде кал бите, хеде челлендж. Понимаешь? А, чаха тахылыта. Ото дигине оннук буолуохтаа этэ буолар. Дигине тоҕо диэтэххинэ мин а мин мээнэ танканылаҕым дии. Онтон бил челлендж били в бою кэллэҕэ дии. А так бу маннык челленджка мин 140 ылбаппын бу. Хатаабат танкабын. Туох тиһинэн сөп. Э, изи. Давай, обнуляйте. Пока. Чабардыбыт, чабардыбыт. Аңаттан да. Үс бой. Конечно. А, уонна чат ааҕа олорбутум дии диэбиттэр. Чат всегда поддерживает меня. Оннук оннук чат ааҕа олорбут. Бу сайыння. Блин, в любой непонятной ситуации грады. Э, ол мин чат ааҕа олорбутум диэх гынан. Кай тоҕо быыһаабатын индитлер грады. Э, ол мин чат ааҕа олорбутум. Бу поло дяда. Хагаланна. Зохан. Ким да? Челленджи. Три Ким да боя. хаңыр. Но. О, блин, карта, вот та карта, чё, чё боллу? Любой непонятной ситуации сразу. Чат ааҕа олорбутум. Кай тоҕоппатын долбоёб индетахтарынен. Э, ол мин чат көр олорбутум. А на самом деле дигина жестко көрөн турбуккун да, билбээн тупигин аспиккин. Я Так. буду стипендий. Мантардыкка... Э, манна туһит туохха. Так. О. Челлен солихин, Батангонда. челлен солихин меха а, бу манан барин диэн миитен туутаҕына хайа бакыт көрдөс бакыт. Ну, каждый за себя. Да, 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 аха, аха, бэбит өйбүтүнэн юут. Бу манан бар оччоҕо хайыаҕын индиэн буолбакка. В бой! Аро, Ола лига барда. озвучка ровно индик делает Ой, давай не ной, ай, ден аңырдыбыт. А ровно, самый раз да ровно. Манан бар инде вакит, билбэбит багар бутынан ютелді. Ой, давай не ной, а, ден келлі ровно. Макарбыт, макарбыт үсмет калахте. Кәтері олы. И. Ладно, меня туда хаяма. Или аллы, блин. Кирген баран гастаттан кир. Уступи, да. Уступи. Так, манна эмиэ көстүбэттэр. Баччаат турда. Бассытышка бара. Ата алтыйын бар. Кыртык ыксаабакка аа дьу бүтэһиккэ хотя бы хаайар курдук оонньуоххун Уйна башняҕа туппаппыт. хайдым. Да? У меня не получается что-то. О, буги баллайан улахан танк эбит. Удуска киирбит буолтах. У меня не зашло даже. Балейдан доҕоттор. Должен быть. Жабки хинди. Челлендж барда 5 мягко. Побольше урона, чем они Блядь, я тебе оҥоруохтаахпыт. свечу там, что-то делаю. О, нүдэ дьоннорум бар хаатар. 61 бырыһан уонна 56 бырыһан наадьын. Накидываешь-то. Накидывать надо мне же. Ладно, бей, Бля, мау я не пробью. Догадываюсь. Ай, маус не пробил. А, Буду вот это буду Да он Пробил фул буду. вообще что ты хочешь. Угу. А то тебе марым была. А, паб мобайл да. Цветом дагана. Э, ох. Артака, Билбэҥ оонньуур буолаҥҥын оннук Вполне, ханныгы. конечно. Мин билэбин. Били пап тиин хата пыттаҕына туһата ох. Наводчик он. Барса көрбөттөр. Хаҥар бэттэр. Кызгу да хаҥар бэттэр, пап да хаҥар бэттэр. Третий, это третий. Поверь мне на слово, ди. Come on. Да моя мамочка Я не лучше пробью. стреляет. А снаряд вообще в другую сторону летел. Артобат минус 2. Будус там же стоит. Давай Билайн. Билайн нахэ. Оглушение. Артобат минус 3. Слышишь? Тема всякий просто А, мээнэ Будус тыахха. там же стоит. Билайн. Warzone вообще хаҥар бэттэрэ. Опять арта. Да, Да, Все, Давай арту найдем. на зелень. У нас гора. Gelix Max холобура Warzone оонньуур. 14 регион оонньуур. Наһааннык хаҥар олороллорун мин көрөлүк мин көрөлүкпүн. Коту мин. Ладно, я все боюсь тоже. Мне маску пробили, прикинь. Одно тонной баҕай оонньуугутах то Warzone. А. Асыл ты долбоёб. И 100. Эх. Эх. Шарта кинет. Цель поражена. Танкую. Хас биирдии киһи хас биирдии киһи бэйэтин оонньуутун иһин биир хаҥарар дьоккой бу. Миэхэ эмиэ бэйэм үлэбэр бардахпын иһин маннык диэччилэр уолаттар. Да, арта. Да кыыс оонньуурун эбит олор жестко көрүөтүлэр дии. А, танкуй хули. Кыыс голаргын нахуна онлайным сразу көрдөрөн туран пырт кыччаалар. Начаас. Бля, я свечу до сих пор. Аны любой киһи холобура билир оонньуур эбит олар. Например, бултааҕы оонньуу барбыт кимер диэн. Оны сразу маннык диэтилэр холобура. Ди бултааҕы оонньуурун толлар онлайнын жестко өлбүөтейин диэби курдук. Команда долбоебов, короче. Онон ньотоххону бэйэтэ оҕото буолар онлайнга. Тахса, тахса. Я до сих пор сети что-то, блядь, начинаешь. Хайа, снарядом ханна барды? Куда? Куды, куды? Плюс рога. Бля, шутишь, что ли, блядь, меня пробивает? С уродом, с уроном. Ча, ладно, я светля. Я с нулем вообще стою, что ты гонишь-то, ебать? Вообще, бля. Одна тычка есть, и все. И на том спасибо. Зохан КР была, да. А, так его. Заебало ведь. Зохан накидывает. Зохан хаҥата оҕолор да, хаҥарбат иһин да. Ай, ёлки Ата, Ты стрелять научился? А, ханныгы табынайда. Крио, о, яга бегата инди да. Ага. Урон бегата. Сотка там, туда-сюда, я вообще никого не пробиваю. Так, бабака билдибит, өстө биир кыбарыта. Сотку засветил. Работайте, парни, все для вас. Ай-яй-яй-яй-яй, бүттэ. Жестко да. Кэннилээн биэрбэккэбин да, жестко киирдилэр бүттэ. И ничего не говори, просто давай выходи из боя и к другой пошли. Симста көрөччөҕө дии. Симсаатаххына баапша оҕотоҕолору булаан. А, мозаика дороба. Омон Артабат минус один. Папка баҕас точно барбат хэп. А папка хаҥарбаттар точно. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бойдара жестко өр хэп. Били папкина. Оны кинилэр ол мин 30 мүнөтэ таҥнаһа дьарбын ин кинилэр химми тулуйан көрбөккө папка ньубуока дьону хотя бы өлөрүөххүн наада бу. Мин кими да өлөрбөппүн пап хатааны паппын. Онно эрчиллэргэ миэхэ хотя бы минимум үс сыл наада. Ээ, хуох миэним даҕаны туох баа буолла? Ити пробитиеларым хорохторум хатамматылар. Короче, туох. Дьикти баатыгы тыалаатым эмиэ. Светляктаатым. Ок, былайнааппын диэн. Е! Так, ол аата туох ити аата туох диэн буоларый баата? Баата счёкка киирэр дуу или дуу баата оҥоһуллубут диэн буолар дуу? За пять боев диэн это Тоҕо за три, за три, за пять наһаар элбэх диэбитэ бутты. А, за три. Билбэтим, маны хайдах ааҕаллар эрэ Судьялар баллар. Жека, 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 Жека. А, дота хатаабаппын. Э, оонньообаппын. Урут оонньуур этим. А, 5 сыл быһа доталаабытым, гаман оччолорго туох этэй? А, дотаҕа Дотаҕа Мин кыйдым. Первый раунд. А, первый раунд, да? А, за три раунда, да? Ага. А, елка девять. Ча, давай, ага, погнали. Биир чоппар! Өссө үс бойга. Лайнын киирбит толлар да. Тохто тохторна. Изи кат коннугар биир табаарыһым бар. 28% побед у него. Сердухата уопсайа 132 ол киин лабыт та. Оннята, оннята. Изи бар ба. Хвата, хвата. Оннук табаарыһым буох ити шубкалаан тэбин. Хата үт баас бырыаннаах кии бар булы. Так, кэлэн иһэринэн Зохан. А, Максим Константинов. А, махтал. Сәп эйигин эмиэ кэлэн иһэриним. Бу чааппын нэһиилэ бу сэлэһэ сэлэһэбин ааҕабын ол иһин ити. Так, здорово, Зохан, Виктор Царков, с наступающим. И тебя. А, кэлэн иһэринэн эҕэрдэ Виктор Царков. Отой Отой туох хаалла? Туох диэххэ Отой чугаһаата аҥа дьылбыт. Хас буолла? Үһү ааста. Аҕыйах чаас хаалла. Аҕыйах чаас иннибит да. Батаар, батаар. Так, бии коньякпын арыныыкпын хайдахты. Энны бартан куйдуом билим. Иннигин да. Либо я, либо ты. Так, доктора. Үс даҕаны хүлбэ биир чаас хаалла. До Нового года. Сүлбэ биир час хаалла Уолтер, до Нового года. Дьулустаан. Да, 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 да. Бэйэтинэн батыс. Ээ, вот батыспаппын. Блин, дымак бэйэтэ хайы бардым быдьык надо. Ээ, вот. Э, первый раунд за тобой же. Ну, боллу. У меня тактика другая. Тактика... О, жесткий танк БКПТ. 279. А, 279. Хайдахтаҕын хотуппаттар бу кинилэр. Эс хотуталлар э. Саамай имба танк бу кинилэр. Лучше эн тугулыккын да 60 тупый. Стволугар үс меткалаах. О, просто 279-ке туга били преимущество ныргал бака. Итин хотуппат дьоннор ныргал бактар. Онно мен хотуппаппын 279. Эмээхсин курдук танка. 29 наһааччылаах туох буотах. Просто Э, мин жестко Мин көрсөхпүнэ нар хотторобун. 279 спокойно тэпсэ. Хотуппаппын дии. Статистика түбэһээн ба. Былдыгайын, былдыгайын башы хотуппаппын. Рак, рак 2, 279 спокойно тоһутаҕын. Э, хата рак 279-тен хуох буолла. Оччо мин миэхэ хити танк уох, оччо мен рак тракторабын что ли. Ракка 279 бар буоллаҕына ото иеден. Кэллим анна. Кэллим анна. Принимаем. Еду, еду за тобой. Да, былдыга хотуллар гема хороор башы хотуппаты былдыга мен. Ай. Еду. Ага, КД. Этот КД. Ай, дижоны бардыннар, өллүннэр. Тактика! Хитрость! Оҥоруохха. Эсэ пока фугас иттиэххэ. Пока олохпутун мараабаппыт, дижоннор баран өллүннэр у нас конкурс. О, гама урун бэһэдилэ бытта. Мен КД Танкую. 10 секунд. Удаса танкую. Ягу сливаем. Похуй на Удаса. Сейчас. А ровно икки командир катын үрдүнэн бараллы. Упарываюсь. Нет, нет, нет! А, тут я за тобой. Я на КД. Мен мен КД. Блин, мен онньум... Хочешь там сливать меня? Иллебин да уолтар. Иллан, ха. Блин! Хараллы ди мен онньум. Биге турар. Да ладно! Красава. Мин хаама дьабын дуһуохту. Давайте Удыса. Удыса я не могу, меня фочка контрить. Да, Уолтер, мин перезайти надо. Перезайти. Бә, онньум хараллы, хараллы вообще туудыгым мат. Ача бу боях папа. А, бу ду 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 контура танка майныр курдук гынан баран. Биге турар, короче. Эмиэх баппыта, чё? Кота харалла, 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 онньум харалла диибин. Бастакы бой зохан кыйбыта, да? Ага. Ага. Дие. О, аны онньубун хатаан арабапмыга контрол дел. У, дьэ наказ болар эбит. Изи бүттэх бүт. В обнимку дохнем. Блин, хамы бойга кэлэн оччоҕуна. Э, блин, люхтаатым мин жестко хайыктаатым. Ёлки-моталки. Кано? Уже жестко хайдыбыт. Уже түрдө хайдым. Э, да. Ото мин онньум таккыбаттаҕын дии. Ити контрол ал дел дестибэтти. Я умер. Э, маны кыныкка. Ой, мэ айбатын. Аралас. Ханнаратын хирге бараллы. Снаряд. У меня, у меня не мехвода, у меня не заряжающая, у меня ноль чего, блядь, прикинь. Супер танк. А, вот, дыга хотуллар. А, дьиннээх арий буоллай, Максим. Я на базу. У нас же челлендж. Это же игра. Игру сравнивать. Хэрини таатын бу. Лучше базу сдефить. Так, доктора? Арахсыбат. Да, Уолтер, мин онньум арахсыбат даҕаны дии. Онньугун Альт онна F4 бытта. Отонну кынабын сим биир кыммата. Диспетчер задач. Ото баттамат, баттамат. Да, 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 баттамат. Баттыбын сим би капкара вот клиент тем баран били капкара туох турар экран. Короче, перезагрузить компьютер надо. Оччо стримим арахсалыр, елки. Альт онна Ctrl D баты баты тур. А, кайыр не бейт арахсар Манна кэлбитэ буолду, бу иккис монитор бар. Э, бу кэлбитти. Э, ох. Нет, иккис монитор костюм аны. Наһаартар да. Да ладно, чё вы... Пахайн. Э, манан араарыкка эптиги, закрыть окно. Чэ, давай, араҕас. Арахсый, ё, конюта. Истибэт нуко вообще. Закрыть Индия тыбындаҕына. Баттанар уонна туох да буолбат. Эй, э, дьахайдах баҕаный да елка. Ото оннук эмиэ гынабын, оннук эмиэ гынабын, бардын гынным. Та бу бойкаттан туох эмит хайыр не уларыйар нича. Бу баттыылыбын жестко бахты. Движогум тыһаҕай турар уонна тыһата тыһа болор. Оны онньум хуох. Анна рахсыбат хатана. А так стрим бары дуоду. Стрим барды доҕоттор. А стрим бара турар да? А перезапусти все. Перезапустаатахпына, перезапустаатахпына аны стримим хаҥаттаҕылына надо. Хайдах бааныйда бу? Арахсый, ё, конюта. Так, диспетчер задач киирбэт аны манна баттыгын сразу ханнара да атын сиргэ хаалар. Бу маны хаддар манна иккиси мониторга. Э, манны кын көрөм эрэ. Параметр экрана диэххэ, э? Онно да киирбэппит да. Э, манан киирэр бу. Ота атыттар хабыллаллар, танкер хабыллыбат. Бу холобура диспетчер задач хостоон баамын араардахпына арахсар, танкам эрэ арахсыбат. Одярить давай, это елка. Пока. Тахпыт ити. Куота стрим бар. Стрим бар. Пресс off диэбиттэр. Аха, баттыбын off. А хадда буолбут оонньуу сайды. Ёлки-маталки. Тохтара. Ёшкин кот диэн буоллабытта. Тащим, короче. Бой бүтэ илик да? Ох ба. О, бой хаатыр бүтэн испэт. Бу оонньуу арахсыбат дии. Эгама бойтан буотах буот да бир. Ctrl SK. Явка бойтан буотах. А, Ctrl SK диэн бар да буолтар. Э, тохтор тохтор бу туар кэллэ. Ctrl Escape бар аха. Онтон те э Ctrl Escape да билбэтим. Alt онно Escape бар. Онньугун сверни гынар диэн ол. Ал ол туох буотаата да Alt Tab буотаата до. Alt Tab онно Alt онно Escape. Разохан Ону кириэхсуй. Ото хатаан ки Москвы эме бутинде. суох ми хатаан кииркэ мох диибин. Оонньум хатаан арахсыбакка турар диибинэ. Арада. Упарывайся гынымай челлендж кайын. Чаткын кытты кэпсэтиэ балах. Ну. А, блин, вообще... а, Блин, стрим арахсар оччоҕон перезапустаатахпына. Арахсыйан да просто закрыть окно диибинэ. Хатаммат, Ctrl Alt дел эмиэ хатаммат. Так, иди правой тохтар, найди игру и правой кнопку завершить. Күннен көндөрөр манна. Отон Ctrl Alt диэн баттаатахпына а, диспетчер задач диэҥҥэ а, баттаатахпына сразу бүттэ. Туох да буолбат. Вообще, блин, ноль реакции. Хап-хара экран буолалар. Именно бу оонньуум булбат диспетчер задачка. Завершить задачу диэн баттыам этэ буолла. Диспетчер задачаны баттыыбын. Бүттэ уонна сразу паҥ хап-хара экран. Оонньуум. Уонна бу, бу танкам барлаччы тыгыы турар. Тебе найди игру и правой кнопку. Кой, именно я игру хатаан булбаппын диэн тэбин. О, дьэ, елка. Төзекон, хонуҥ кэпсэ. Рабочий столга таххыбат. Alt Tab баттыыбын. Полевиктыр үйбүн. А так оонньуум таххар. Но сайын Баша рабочийга таххыбат. Бу вот клиент бар оны. X баттыыбын баттаммат. Наар ньүрдьүнэр буппут. Аски. Дүссе танкал бутумун дүссе хүрбэтигинче. очко ордук хаалбыта миэхэ. Ата проводын баттаатахпына аны без стрима арахсаалыа дии. Хаҥаттан стрим холбуубуста. Дьэ коньяккын таһаар. Лааннаҥ арман таһаарыах да киһи мантыка. Ньирбэтэ тулуйбатаа таһаарыах да киһи. Иннигин да. Таһаар, таһаар. Ээ, Ото бу хайдах бааныйда, хайдах араарабын оччоҕуна? Так, мин оччоҕуна ПК-бын хайыам, хэп уолтар. Перезапускайдаам дыам уонна стриммин хаҥатта холбуом. Аа, побежа пока бит бой бара турдут. Оннукун, ааха. Так, Жека, бабаханута. Бабаху. Өө, дьэ. Бах, бабат. Ей, брден, блин, свети гына.